Mi ba te di ba kɛ mi thiak. Ca bek kɛ mi nan. Kuay la ni tɔŋ wan lɔŋ te wee. La dee kɛ tɔŋ wan. Ciɛ kɛɛl bä kɛ dɔŋ wan kɛ. Inɔ. Bä ruac kɛ kui̱ da, kui̱ dhɔra kä Bentiu. Kä bä ruac bä kɛ tiɔk kiɛn ni kɔn in tin tuɔɔk gua̱th ni kɔn. Inɔ. Ama gɔaa. Ɛ tɛth lɔaac mi di̱i̱t. Kä jɛn nɛy tɔ diaal ti liŋ tɔ. Mal ama gɔaa. Walɛ mɛ Sunday cäŋ Kuɔth. Ɛ mal mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä kɔn diaal, jɛ nɛy tɔ diaal bi wä duel Kuɔth tɔ. Kɛ tɔ kel ɛ wä duel Kuɔth tɔ ba li̱p cäŋ tɔ. Ku luɔ̱ɔ̱ ɛn kɛɛl ɔŋ Kuoth. Ku yɔw pal kɛɛl ɛ naath ŋutɛ. Ɛn kɛɛl ɔ min deri wä thiec kɛ min dee wä thiec ŋuanɛ. Ɛn jɛn. Moc ɛ ji̱ guäth nyuurädu. Kä dee wi̱i̱ moc bä rɛy naath bä. Ɛ jɛn kɛɛl ɔ, jɛn Kuoth ɔ kɛɛl ɔ mɛr nɛy diaal ɔ. Ɛnɔ. Ɛ tɛth lɔaac mi di̱i̱t. Mi nani nɛ mi lɛɛlɛ. Thiakɛ. Kä nɔnɛ. Dee yɛ lɛl. Kɛ kui̱ Bentiu. Kui̱ Bentiu, Bentiu. Mëëdan kɛ ruɔ̱n ëë ci wä. Cɛn ji̱ Bentiu cia nyuur agɔaa kɛ tɛth lɔaac mi di̱i̱t. Mi guɛc yɛn ni mi naan in jiäk nɛy diaal kä Junub. Jiäk kɛ mɛ nɛy in te kumɛ ley in cɔal ɛ buɔth. A jɛ nɛy yia peth yɛn ji̱ Bentiu. Kä mi yia wee wiaa jɛ particular cɛ lun ni yɛn diaal. Tɛɛrɛ Junub kɛ bä liw. Tɛɛrɛ Junub kɛ bä liwdɛ. Ca dee mi wee rɛy Nuɔrä. Rɛy Junub kɛ bä liwdɛ. Ɛnɔ. Ɛn buɔth. Ni mëë ci ɣɔw ya te ko̱r. Ci ti jiaar in kɔn la lät thil kɛ gua̱a̱m no̱o̱ŋ ɛn ɛŋɔa. Ci cumal ëë dan ëë kɛ dɔ̱ŋ dee ram mi te Bentiu yɛ kɔn thieenɛ kɛ cumal. Dee ram mi dee ti jiaar ɛ te yio̱w dee kua wä no̱o̱ŋ kä cumal. Dee kä ben nyɔk ko̱k kä kɛ ɛn ëë te Bentiu. Ci cumal yɛ ga̱a̱. Te ko̱rɛ go̱rä nä dam ni go̱lä. Ci ti kɔn in dee ni jiäk kä Jubɛ ci dhal. Jubɛ jal kɛ nyin ɛ kɛ yiër. Ɛ yiër ɛ jɛn ɛ yu te ko̱r kä Junub. Kä kɛn ja̱ŋ in nä na cɛn tɔ diaal yɛ kä ga̱. Lot in nööŋ buɔth tɛrɛ Junub bä liwdɛ. Ɛnɔ. Thilɛ gua̱a̱k kɛl mɛ thil buɔth. Dit wänɛ Barkadhal mi näk ji̱ kɛ naathi tɛkɛ buɔth. Mi bä wee wi̱i̱ rɛy Nuɔ̱ɔ̱rä min dɔ̱diɛn dee lɛ jiɛ bä gɔw ni ɛn ji̱ Bentiu. Thilɛ gua̱a̱k mi gɔaa. Ɛnɔ. Ɛnɔ mɔ mëë danɛ la ŋɔ̱ɔ̱ŋ naath ɛ ko̱r buɔth kɛ run te wee kä di̱t. La wa jɛn ba go̱rä kä. Mɛ ya yandiɛn nä kɛ wäär bi di̱t nyuur ba wee guändɔɔŋ ɛ. A jɔk a lan a buɔth. Cukɛ muc kɛ juey mi bi kɔ nä. Cukɛ muc kɛ juey mi bi pua̱ny kɔ bɛy. Cäŋ ram mi dee rɔɔdɛ wä jiee duɔ̱ɔ̱r guäth. Bɛ kään cɛ cup. A jɔk a la buɔth ba wulɛ guur. A jɛn ila lamkɛ a di̱t kɛ run te wi̱i̱. Ɛnɔ. Mi nan in tekä Bentiu ɛ buɔth. Kä buɔth mi lat kɛ tëë rɛ kum. Duŋ mi bit wei. Ci na dee li̱w kɛ buɔth. Aŋuɔnɔ, kɛ ruɔ̱n ɛ ci wä, cɛ run aŋ gɔaa, kɔc yɛ thia̱c thilɛ ko̱r. Duundɛ nä buɔth. Wurɛ cɔal i̱ Riɛk Bi̱i̱m. Kä jɛn ji̱ Bentiu. Kanɛ kuäär mi yɛrɛ nɔ mi jiäk, kɛ ɣöö kuäär ila jieenɛ. Ɛn ɛ kuäär, kä kuäär Junub, mëë ci Junub la wec. Kanɛ ram mi yɛn nɔ mi jiäk. Inɔ. Mëë ta̱nɛ kɛɛl ɛ jalap jieenɛ ram mi yɛn nɔ. Kɛ ɣöö jalap ni thilɛ nɛy ti nyieny. Thilɛ kumɛ mi nyieny kɛ cap. Thilɛ kä jalap. Jieenɛ jalap ni bakɛ nööŋ. Tekɛ gua̱th ma raak käthni tɔ̱tɔ̱t. Ɛnɔ. Cɛ nɛy tɔ̱tɔ̱t. Mëë cä a jɛ kua̱t tuɔɔk lɛrä, ɛn ɣän wut lɛrä. Tekɛ gua̱th da̱ŋ rɛw lɛrä. Tekɛ gua̱th kɛl rɛy lɛrä. Kɛ gua̱th kɛl Kiir. Cäl ma gua̱th rɛw ɛn Kiir. Kiir mi la minɛ. Cɛ moc kɛ gua̱th kä nuth. Kä mɛ cɔal ɛ Kiir rɛy Nuɔri. Mi näk Kiir ɛn wal. Ɛnɔ. Bita kam wä thitin. Ɛnɔ. Ɛn Kiir ɛmɔ cɛ moc kɛ luɔth mi tɔt. Cɛ tha̱a̱ŋ nath cɛ kɛ naŋ mɛ cɔal in liak. Tekɛ thi̱n. Cɔal yɛ Kiir ɛn wian ɛmɔ. Kɛ ti̱ti̱ yɛ kueŋ lɛrä ti. Kä min cɔal i̱ paya kɛ bolis. Ɛnɔ wi̱ni mi kä Ja̱gɛy cɛ na kueŋ kä Rɛŋ. Kä mi cɔal i̱ Mirmir cɔal i̱ Rɛŋ wala ŋa̱ckɛ nɛy ti kɔn i̱ te tɔ ji̱ wei. Ɛnɔ cɔal yɛn Rɛŋ ɛ Mirmir kuec lɛ ben lɛl yɛn Jalap. Kɛ ŋu kɛ yiër inan te thi̱n. Yiër ila ben a bar guɔ̱ŋ bɛ rɔɔdɛ ben da̱a̱n rɛw. Bi mɛmɛnɛ bɛ cuŋ kɛ rum no̱r bɛ ben a pat di̱ŋ bɛ ben riet inɛ. Bi bar guɔ̱ŋ mi bi wä kɛ jɔ̱ɔ̱c. Bi wä ni ni pal raar ni bi rɔɔdɛ wä loc nɛn a gol rɛy guɔl kä Ja̱gɛy. Biɛn ɛmɛ bɛ ben kɛ pɛmɛn ɛnɛ. Bɛ ben kɛ rum no̱r bɛ ben riet ni kɛ jɛ Rɛŋ. Bɛ ben kath däär bɛ ben ni min cɔal i̱ cot jiök. Bɛ ben rɛɛt ɛnɔnɔ jɛ ni wee yian ɛ nɛɛŋ ni kuer. Ni thɔŋ ɛnɔ ɛ yiër ɛmɔ bɛ ɛnɛ kɛ pinyɛ. Ɛnɔ ɛ wian ɛmɔ cɛ moc kɛ naath. Cɛ nɛy tɔt cɛ nyɔk kɛ kueŋ min cɔal ɛn duaar. Kamä ji̱ käny kɛnɛ lëëk. Ɛnɔ kɛ jɛ rɛy Bentiu thɔŋ min te li̱i̱k wä thi̱n. A kɛn gua̱thdɛ kɔn i̱ la te Jalap thi̱n. Bi la te Jalap thilɛ nɛy ti nyieny. Thilɛ cap ti na̱kɛ. Kä thilɛ cap mi lɛl duɔ̱ɔ̱r kulɛ ben jɛn ɛn kumɛ kuɛl no̱o̱ŋ ni ŋɔa. Kui̱ ɛmɛ nɛnɛ jälɛ kɛ ber. Ɛ ber ɛ leŋu ɛ riath tin jäl kɛ piny. Lo̱rä ni kɛnɛ bath ni kɛ riath tin tɔt ni tin jäl la bɔk thi̱ni. Bikɛ ben kɛ duɔ̱ɔ̱p Bentiu kɛ mi cɔal ɛ mec lɛt bi ben ɛ cuma ɛ jumba lɛ nupä. Bikɛ ben rɛy Bentiu. Kɛ kɔrɛ bi ben ben ɛ lo̱rä ni bi ben ɛ lɛr. Bi wän ɛ ki̱i̱r. Ɛnɔ kɔn ki̱i̱r te ɛn lɛr. Te gua̱th da̱ŋ rɛw te thuŋ da̱ŋ rɛw te ki̱i̱r thi̱n kä te lɛr thi̱n. Gua̱th rɔ diaal ɔ ɛ thuŋ nikɛ. Bikɛ ben ɛn duɔ̱ɔ̱pɔ kɛ ti kɔn in no̱o̱ŋ ɛnɛ. Bi ben kɛ räŋ bi ben ɛ Makal. Bɛ rëër kɛ rɛy yiër ɛmɔnɔ bi ben cop ni ki̱i̱r. Cɛ mi la liɛŋɛ tɔ̱ ɔ mi cɔal i̱ ki̱i̱r. A jɛ a la̱r i̱ la la̱r ɛ Jalap. Ba buɔr i̱ lɛpɛ kɛ bi wänä Bor. Kɛn ti bi wänä Juba. Gua̱th rɔ diaal ɔ la jälkɛ. Bɛ luɔth mi bɛ lony ɛnɛ. Bi wä kɛ duɔ̱ɔ̱p Nathɛr kɛ tha̱a̱ŋ ɔ. Bi nuɔ̱ɔ̱ri kɔn ɣɔ̱kiɛn bɛ wä moc kɛ kua̱a̱n thɔŋ. Bi wänä Kööb. Ɛnɔ ɛ la̱r i̱ la lät ɛ Jalap. Mëë canɛ ben cop ɛ lap kumɛ dan kä ɔ dan ath ɛ Junubin. Ci nyin kɔn diaal i̱ kɔn i̱ la lät. Cɛ kulɛ ben ga̱a̱n nikɛ instead ɛ lɛp nikɛ. Cɛr mi lar ɛ Kulan Tɔt. Nya ciömɛ yɛ ɛn duɔ̱ɔ̱r ɛ kuan ɛ ten ɛ nyamɛ wa ba cam duɔ̱ɔ̱r ɛ yɛ lɛ cam ni naan ɛ duɔ̱ɔ̱r. Ca jiök kä ŋu. Cɛ wee yɛ liŋ ɛ nyamɛ dan ɛ la ten wanɛ yɛ wee ya wä ruer ɛn tädi. Kä ca ruer bä kä ya wä lo̱ ɛn cɔwdɛ. Ɛn tädi yɛ luny cäŋ. Ɛn tädi ba cam bɛ cam ni naan ɛ duɔ̱ɔ̱r. Kɛ mëë dan wan kɛ ni wä ba kuɛn ba ɣɔk no̱o̱ŋ. Ɛ bi na mi̱th. Ɛnɔ cärɛ ni kɛ ɛnɔ. Kumɛ dan kä Jinub cɛ ben. Mëë dan ɛ kɔn mi wanɛ wä te ta̱a̱ dan ya kɔn ya ɛ Jalap. Ci lɛ ben ŋuan ɛ Jalap. Kä kumɛ dan. Ɛnɔ kɛ nɛy dee yɛ ben näk ɛn kumɛ dan. Kakɛ näk ɛ Jalap. Nɛy te näk ɛ Jalap näk ɛ kɛ ko̱o̱r. Ɛ lap kamdiɛn ŋɛ nɛy te mac. Ɛnɔ cɛ näk. Ci mɔ kac. Kɛ ram mi li̱w kɛ jueydɛ. Cɛ näk. Cu mi tɔt cu rɔɔdɛ ben nyɔɔk kɛ thɛnɛ 88 kä Bentiu mi cɔal i̱ Kɔlɛ Dhaar. Cu bi lɛl ɛ wur mi cɔal Thadi Madi. Mɔ chemical. Cu nɛy ti ŋuan ben nyɔɔk näk. Cuɛ näk kɛ rɛy Ja̱gɛy ɛmɔ kä cuɛ näk kɛ rɛy Ji̱käny ɛmɔ kä cuɛ näk rɛy Lëëni. Ɛnɔ ɛn Kɔlɛ Dhaar ɔ cu nɛy ti ŋuan thu. Ɛnɔ ca yɔr ɛn thaar bar Ji̱käny ɛmɔ. Ɛnɔ nɔmɔ cualɛ mɔ näk. Mɛ cär kɛ cɛ ko̱ ka ŋa̱c ɛn ɛ cual yɛ ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ɛ Kuoth. Nɛy dee te rɛɛ ŋa̱c kɛ yɛ ɣöö mi la̱t kɛ tit. Ɛnɔ ɛn jɛ ɛnɔ. Cu ɣöö bi kumɛ jiɛɛn bi jiɛɛn ɛ däbabä nikɛ kä bi jiɛɛn bi wec dɔ̱diɛn wä bi wä te ta̱a̱ löp kɛ jɛ bi bi rɛ. Tɛkɛ ram mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ rɛy dhɔaar ka la̱t ɛ Jalap. Ɛnɔ Kä Jalap rɔɔdɛ la lär kä rɔɔdɛ bɛ jiɛcni cum mi wiaa nyieenyɛ na. Kä kɛ wec mi thieek kɛ jɛ yɛn ɛ ta̱a̱ te Libya, kɛ ta̱a̱ te Misir, kɛ ta̱a̱ te Ethiopia, kɛ ta̱a̱ te Chad. Kɛ kä mi ciöl i̱ biakɛ bia wanɛ nyieny kɛ nɛy tin ca̱r. Kɛ kä mi ciöl nyieenyɛ la puɔ̱nydɛ kärɔa. Kɛɛl kɛnɛ nɛy ti te mac ɛnɔ ti kual cɔl i̱ ji̱ dɔaar ti tɔ̱ ji̱i̱ni. Ɛ jɛn ko̱r ëë la tɛɛrɛ ɛ Jalap kɛ kɔn. Kɔn nɛy tin ca̱r. Ɛn te di yi kumɛ dan ben ben la mi näk ni kɔn. Ɛnɔ Cɛ thik wec dɔ̱diɛn mi nyieeny jɛ, ci wecdɛ mi nyieeny jɛ jɛ, mëë go̱o̱rɛ wec thi̱n, cɛ bi la Nuɔ̱ɔ̱ri kɛnɛ cap. Ɛnɔ, kɛ ɣöö Nuɔ̱ɔ̱ri ɛ cap. Kɛ cap ɛ dɔ̱diɛn ɛ lɛl ɛn kɛ crossfire kä gabɛɛl Junubin in kɔ̱ŋ tin canɛ ŋäc. Ɛnɔ. Kɛ kɛ nɛy ti naŋ ɛ ti, kɛ ɣöö nɛy ti wee nä ti bä, na̱k kɛ na bä kɛn bä. Ci na ci li̱w ɛn wanɛ mɔ, nɛy ti bɛ li̱w kä mi ɛ mi nath, ci bɛ li̱w kɛ tet kumɛ dan. Ɛnɔ. Kä kɛn tɔ̱n ruac kɛn te di ɣöö ey di ɣɔw te election. Kä kua election nɛn. Ram min la kuany kɛ kä election, ram mi gɔaa mi luäk na. Mi lät wec. Nuŋ ɛ pi̱t ɛ gɔw rɛy wec. Lät rɛy cuaarɛ tɔ gɔw, lap duɔ̱k, tin jäl kɛ na. Kɔn carɛ, ɛ thok jɛ lapni. Cualɛ ɛ duɔ̱ɔ̱p kɛ thokdan kä Nuɔ̱ɔ̱r. Ɛnɔ. Ram mi lät duɔ̱ɔ̱p ɛ gɔaa, ɛ jɛ ram mi nani mi ba ŋa̱c. Ram mi no̱o̱ŋ wäl mi bi raan tëë, ka mi lɛɛr in kä ni̱n ŋän ɛ thuɔ̱k kä Kuoth. Ɛ jɛ ram mi luäkɛ. Ram mi no̱o̱ŋ pi̱t ɛ gɔw, tɔ ba math, mi ci pua̱ny na bi bey. Ɛ jɛ ram mi luäkɛ. Ɛ jɛ ram mi nani dee kuany, ɛ cap. Ɛ nɛy ti tɔ, ɛ kɛ nɛy ti go̱o̱rɛ kɛ election. Kä jɛ nɔnɔ kumɛ rɔ yɛn te dee te election. Dee kulɛ wi̱i̱ lɛk kɛ ŋa? Kä cap kɛn tɔ näk kɛ. Ɛnɔ. Kueerɛ Nuɔ̱ɔ̱rä mi naan in te di mi jiäk kɛ thuɔ̱k. Kɛl kɛɛl i̱ duɔth tɔ. Di kɛ wä wi̱i̱n tɔ kiɛn. Ɛnɔ. Cɛ mëë ni̱n ti da̱ŋ rɛw di. Cɛ kä pay wä nä rɛy lɔkä. Cikɛ jiɛn naan te kɛn ti ci wä nä mɛ cɔl tiɛɛr go̱o̱l i̱ jɔw ni thɔŋ. Cikɛ wä la buny ni wi̱ni mi. Mi cikɛ wä te run da̱ŋ rɛw run diɔ̱k wi̱ni mi. Dee kɛ ŋuɔ̱t rɛw wä dee lɛ wä la ni wä te election mi juuc kɛ. Ɛ ba kuany ni gua̱ndɛ. Ca dee ŋa̱c kɛn. Wi̱ni mi dee kɛ wä nyuur dee la community ma dɔ̱diɛn. Ɛnɔ. Dee kɛ nyuur ɛ nyuur yɛn. Mi ca ɣä diɛl jiɛ ɣöö yi te kam 1000 people ti cieŋ guäth kɛl. Ma yi la community. Cäŋ wi̱i̱ ti ta̱n ɛ thi̱n 250 ɛ community. Ba no̱o̱ŋ Karaba, ba no̱o̱ŋ Pi, ba no̱o̱ŋ Duel Wal. Kä ba no̱o̱ŋ Duel Gɔ̱rä. Ɛnɔ, ɛn 250. Cieŋ ɛ ɣel ɛ kä rɔadɛ. Ɛ city council. Cualɛ yɛn ɔ. Ɛ local council. Ɛ lap government in tɔ. Ɛ lap majlis ɛ la hai. Kɛ thok jɛ lapni. Ɛnɔ. Ɛn ɛ yit tɔ ci gɛ ro̱ŋ kä ɣöö ba diɛn lɛ kä mɛ yi cop kä 2000. Ma wec ɛ bɛ liw. Kulɛ te kam guath te dee cieŋ ɛ kɛn. Dee 30 cieŋ guath kɛl, dee 25 cieŋ guath kɛl, dee ŋa̱ni cieŋ guath kɛl. Ɛnɔ dee diɛn gu, gua̱a̱ yi cieŋ thi̱n ɔ. Mi tɛkɛ kum mi thi̱n yɛn ɛ kɛ, dee ben kä kɛ. Gaarɛ mi cia ben ɛ wänɛ mɛ. Cia ciaŋ nhɔ, wuni kä banɛ te kɛɛl. Dee kɛ nhɔ, kɛ ŋuan kɛ. Mi wa raan wä support. Dee path. Dee lɛ wä gui̱n ɣöö kɔn ba loc guäth mi yakɔ nä thi̱n. Kööbä mi yakɔ joc thi̱n. Ca dee lɛr. Ɛŋuɔ̱n ɛmɔ Junubin wä kɛ ɣöö ba election lɛl kä na kɛn tin juɔ̱ɔ̱c ni ɣä. Bi kulɛ wä ben ni. Ɛnɔ cärkɛ järɛ ci ri̱t video mɛ cä nɛn ruac na kä Akobo. Ëë bia cäŋ, bia cäŋ. Cä nɛn mäni one of my friend. Cɔl ma jiök guändɔ. Jiök na bia. Kä na joc kɛ kɛn. Ba wä lɔ nyɔk col i̱di. Kä mëë dan akɛ no̱o̱ŋ nɛy rɔ kam 50,000 troop. Te wä rɛy lɔ kä wiaa juɔ̱ɔ̱c na. Mi ci na lɛ kään ci wä. Bakɛ lɛ wä nyɔk go̱o̱r ta̱a̱ni kɛ muɔc yun la la rɛy jalap. Ɛ biakɛ, ɛ biak wi̱c. Kä juuc kɛ kɛn ɛ tet. Nɛy tɔ̱ ca nhɔk ni wä tiɛɛr go̱o̱l mëëdan. Jiay kɛ tet. Cärɛ nɛnɔ. Ma kɛn ɛ nɛy te ba election la̱t. Dee la̱t ni tɔ̱ gɔw. Mi election ba lɛl ɛn kɛ ruɔ̱n ɛ wal ɛmɛ. Kɛ ba passport ɛ kɛn ba lɛ ca cäŋ. Dee la̱t ti tɔ̱ gɔw. Ɛ kam ɛmɔ mɛ ŋo̱r kɛ jɛ mɔ. Dee tɔ̱ gɔw ɛlɔ̱ŋ dee la̱t. Mäni ram mi dɔ̱diɛn mi ci ben go̱o̱r kä Junub. Dee wee kä yi wee gɔaa ɛn bä wä wi̱i̱. Kɔŋ wä lɛ lɛl wi̱i̱ nɛn ɔkiɛn. Dee raan ben. Ɛ tɔ̱tɔ̱, ɛ tɔ̱ dee la̱t, ɛ kumɛ Junub. Cɛ dee lɛ ben kä ɣöö bɛ lɛ ben nään nɛy kɛ. Ɛnɔ. Ci gɔaa. Mi ruac yɛ kɛ Bentiu. Bentiu yɛ nɛn tɛ buɔl lɛ ŋuan ɛ pua̱tkɛ. Ɛ ji̱ Bentiu. Ca kulɛ ŋäc buɔl lɛ tɔ̱ luɔr kɛ ni ŋuk kä kɛ. Ɛnɔ. Nɛy tin caŋ ni Bentiu da̱k käli. Kɛ ɣöö kayɛ nɛn kä ma päthni tɔ̱ ŋuan. Bentiu tɛ ma päthni da̱ŋ bäkɛl. Lakin lɛlɛ nɛy tin te rɛy Bentiu. Kɛ wä rɛy ma päthni. Kä kɛn da̱ŋ bärɔw kayɛ nɛn. Nɛy tin te rɛy Juba, tin te rɛy Bentiu da̱k käli. Ca bul puɔ̱r. Pua̱rkɛ bul mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛ tɛ kuäär mɛ gɔaa mi bëë. Ca kulɛ ŋäc ɛ kuäär ɛ ŋa̱diɛn. Ɛŋuɛn. Cɛ wä loc ji̱ Mandit. Cɛ wä loc lɛr ɛ wur mi cɔal i̱ Mun Cuël Wi̱ja̱ŋ. Kɛ jɛn ŋuɛn ëë jiɛc thia̱a̱ŋ. Kɛ ŋuɛn ɛn tädi. Mi cɛ jäny ɛlɔ̱ŋ. Kä tɛkɛ ruɔ̱n kɛl raar mi kɛl lät. Mi ci bi la päth da̱a̱m bä ŋuan. Kɛ kɛ jäny. Ɛnɔ cä rɛy ram mi wä nɛn i̱ ja̱a̱th kä America. Bi yio̱o̱k kɛ lɛ wä cam mi lɛ di kä cär kɛ petrol kɛ mining mi i̱ jäny. Bi lät kɛ thiek man. Bi thiek man wä tim raar ti lɔrä. Bi yio̱o̱k ku tɔ̱tɔ̱ bi lät bä bi ŋur mi lät kɛ. Kä ti raar. Dee cärɛ nɔ. Dee cärɛ ɣöö dee lɛ wee gaar ɣöö ɛn bä lɛ wee ja̱a̱th bä gaar kä lɛ wä guic. Ɛnɔ bi ŋuan ba kui̱c gaatdä ku tɛk gaat te ca ŋic. Ɛnɔ dee ɣer mɛ ëë ja̱a̱th naŋ kä bɛ loc lät. Kɛ kɛ jäny. Ma jɛn ŋuɛ̈ni dan ëë pay wä ni̱n ti da̱r rɛw ti mëë cɛ jiɛɛn. Thilɛ mëë ba̱ny in Bentiu mi dee tim ni jɛ. Mi dee lan ɣöö a ëë gɔaa ni ɣöö bɛ ben. Thilɛ mɛ cɛ lɛl. Kɛ yɛ lät räm mi gɔaa kä kɛ yɛ ba̱ny mi gɔaa. Mëë cɛ wä ma thuɔ̱ri diaal ëë kɔn ëë a lɛl ɛ liŋ li̱th tëë la määth ɛ thi̱n. Cɛ kɛ jɔl ɛ mi to̱läkɛ. Cɛ nyinkiɛn diaal ëë woc cɛ kɛ ba̱ny piny. Cɛ yɛ ba̱ny piny ɛnɔ. Ma nɛy ti ŋäc ɛ tɔ nɛɛkɛ cäŋ wɛɛkɛ. Ɛmɛ dee tim nɛ. Cɛ kɛ päl ɛnɔ cɛ kɛ tul yɛ wä. Cä rɛy ram ci bi luny. Ɛ ram ɔ dee ɛ tim bä. Mi thil lɛ ɣöö jɛn cia desperate. Ci buɔth di̱t. Kɛ dɔ̱ŋ ɛ raan ɔ bä lɛl kɛ dɔ̱ŋ bɛ te mi jiäkä. Kä bi duɔ̱ɔ̱r jiätdi kä na ŋuan kɛ. Cäŋ jäl ɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ lɛ pen ɛn ɛ tɔt ɛ jiäk nhiam ni tɔ. Bɛ luäŋ rɛy Bentiu ram Bentiu tɛ kam 1000 people. Nɛn da̱a̱k kɛl i̱ Bentiu in tɛ thi̱n. Kuɛn tɛ kam nath kɛn i̱ cop kä ma päthni. Bɛ kɛ luäŋ ɛ pi̱i̱t ɛn ɛ rɔ diaal ɔ. Ma pi̱i̱. Min dee luäk yɛ jɛn duel gɔ̱rä. Min dee luäk yɛ jɛn ɣöö dee nu pi̱t agɔw. Min dee luäk yɛ jɛn ɣöö dee yɛ moc kɛ duel wal ma gɔaa. Ɛnɔ. Ɛ kɛn tin dee luäk dee yɛ pi̱i̱t yɛn diaal. Ɛnɔ. Dee ram mi kɛ cop dee gat wa̱rä dee wä thi̱n. Kɛ kɔr runi dee gat ɛmɔ dee yɛ lɛ bi luäŋ yɛ nɛy tɔ. Ɛ jɛn in dee la̱r. Kä kɛ la̱r in la̱r. Ma mul. Bia wulɛ ti mɛ ɣöödi. Mi cia däk nɛ dhɔr. Ko̱mɛ dan nɛy ti nyin ŋuan yɛ kɛ nä. Ɛn kui̱ cu mali mi tɛ thi̱n cɛ kam wulɛ päl. Kɛ run diaal run dan di. Tëë cɛ tim lätdä min dhaman bita 2013. Mäni walɛ. La̱tdɛ kulu. Ɛl bɛ thipidu. Ɛ gaat ja̱a̱ni tin cɔal i̱ ji̱ Warap. Bäth. Ɛ kɛn tin te benefit lätdɛ wurɛ mɔ. Kɔn panduŋ kuɛl ɛ gaat Warap ɛn te kualɛ lor ɛn lor ɛ dan. Dɛ wee tha. Ca raandiɛn ca mi̱th ɛ kɛn. Ɛnɔ. Ku ram mi lät kɛ mɛ gɔaa. Ram mi guic kɛ gɔaa. Nuŋ kɛ duel wal mɛ gɔaa. Täth kɛ cieŋ. Moc kɛ karabä. Lɛl kɛ di. Yani guic kɛ mi tɛk ram mi bee bäkɛ bi nä. Bi rɔɔdɛ jɔl ɛ lia̱a̱. Gaŋkɛ ci rɔɔdɛ jakä thi̱i̱k. Ɛ kɛn nɛy tin dee tok dɔl kä kɛn nɛy tin dee ben dee nhɔk. Yiɛth i̱ cɛ gɔaa ca mi di̱i̱t la̱t ɛ Salva Kiir. Kä jɛn ji̱ ben diɛw ci ciaŋ wä lɛl. Cɛ jɛ ka̱m ŋu. Ni min dee tok mi di̱i̱t dɔl. Dee cuarɛ ni diaal dee kɛ gä. Ëë raan ɛ ben. Diɛw jɛ. Ma kia jɛ calculate gɔaa. Kɛ tha̱a̱ŋ gua̱thni kɛ mundhurɛ min dɔ̱ŋ. Ɛ duer. Ram mi la luɔrɛ ram mi mɛ gɔaa lel. Ɛnɔ. Ba kulɛ wee cɛ kɔn mi̱th. Ni jɛn ɛ muk rut cia dee a lor. Ɛnɔ. Dee tɔ̱w nɔ dun in cɔŋ ɛ bee ɛmɔ dee wä yun ɛ mi yɛn diaal. Dee ram mi ɛ ŋak guäthdɛ dee wä biɛtdɛ biɛtdɛ dee lor a kumɛdɛ. Jiecni kɛ division puɔɔr ɛ mi nan in la gaŋ ɛn ɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ no̱o̱ŋ ɛ ja̱a̱ŋ kɛ bathni. Ka biɛth nom kɛ no̱o̱ŋ ɛ kɛ Pariɛŋ. Dee bɛ lor. Ɛ cɛ lɛ la ram mi nhɔk ɣöö ba bɛ nuɔ̱ɔ̱ri go̱r. Dee nuɔ̱ɔ̱ri lɛ wä go̱r ji̱ ciën a. Kä mëë cä ben ni cäŋ i̱ cä te ni ithbuɔɔn rɛy wec. Ci dhal ɛ nɛy te ji̱ ɛŋu. Dee na thiec. Ëë lɛ mɛ te sultani te ruac jɛ dee jiök kuäär ɛ puc ken a ben. Kä mëë i̱ ben na ɣöönɛ ɣöönɛ mëë jiɛc i̱. Ci wec ba̱ny piny lɔɔr. Ma thuɔri pi̱i̱ni te la mäth na thi̱n yikɛ jɔl a gääni. Ŋu mëë la tenɛ yɛ jɔl a lilini. Ɛ jɛ nɔ nɛ ca go̱r mëë ca liŋ ben ji̱n. Ca ŋa̱c ɣöö bi lia̱a̱diɛn rɔɔdɛ nyɔk ben. Ɛnɔ ɛ wanɛ mɔ ɛ mi dee lɛl ji̱ Bentiu kä kia ɛ lɛl. Bia kulɛ wä lät kɛ aksi ba yɛ wulɛ luäädi. Ɛn nɛy dee diaal ɛ kɔn ɛ yi li̱w ba wulɛ thiec di. Nɛy tëë jɛ nä kɛ ɣöö nɛy dee diaal ɛ li̱w kɛ 2013 mɛn walɛ. Nä kɛ jɛn ŋuɛn. Thilɛ ram mi te riɛm cäŋɛ ni ɣöö mi wa luk wä lu. Ram ba käp ɛ jɛn kɛnɛ ma päthin kɛ. Ba wur in cɔal i̱ Thalam a Luɛt ba käp. Ba wur in cɔal i̱ Puɔl Lo̱o̱m a Yaŋ kɛ Leŋ ba go̱r. Ba wur in cɔal i̱ Gatluak Nyaam ba go̱r. Ba Gatnyaal Lual Göök ni Kɔaŋ Biɛl Cär ba go̱r. Ba wur mi cɔal i̱ Taker Kui̱ Thɔɔy Luaak ba go̱r. Ɛnɔ. Ɛ nɛy ti tɔ̱ bi wä kɔn. Taker ɛ rɔɔdɛ gɔ̱r kɛ ciöt Riäŋ Dɔŋ. Ba cɔl i̱ Taker Riäŋ Dɔŋ. Kä dɔk mɛ nikɛ mi cɛ kɛ lɛl inɔ. Kä mi no̱o̱ŋ ɛn ɛ cäpä wi̱i̱ mi wee wä cop a kɔɔr ba thiec kɛ ciötdɛ min tëë jɛ. Ba jiök no̱o̱ŋ i̱ license bɛ ciötdɛ mi a gi̱i̱ri. Ma jɛ Riäŋ Dɔŋ ɛnɔ ɛ gɔ̱a̱r dɔk mɛ nikɛ mɔ. Kä ba cɔl i̱ Taker Riäŋ Dɔŋ. Ɛnɔ. Go̱o̱rkɛ ji̱ ci lät kɛ ruɔ̱n ɛnɛ. Kä nɛy ti nɛ wa ci li̱w mëë ti lätdä kä wa näk kɛ ji̱n bi rɛ bi la̱rɛ. Ɛ ji̱n kɛ raridiɛn bɛ la̱r. Ba cut thiec ɛn täti raan cɛ wee ciɛɛn ram ëë lät ɛn wä nɔŋ ŋa ba wee jɛn. Ci thuɔ̱k ɛ jɛn kɔɔdɛ nɔmɔ. Wi̱ni mi bä kä Ŋuɛn Muny Tuil ba thiec bä kä ruɔ̱n ɛmɔ jɛn ɛ ma päth kɛ dɔ̱ŋ lätdɛ kɛ talimat kä wali. In wali ti kɛ ŋäc ɣöö ma päth ɛmɛ mɛ na̱k kɛ ji̱kɛ. Mi ca diɛn liŋ bi wali wee puc ɛn lät nään that time. Lakin cɛ naan ɛ ba jiök kä cu wul wee di ëë cuɛ thiec ëë. Ba wali jiök nɔ. Mi ŋäc jɛ min midiɛl dee wuc. Lotdɛ ni ɣöö tia̱a̱ kä Macarɛ kɛ ŋäc näk i̱ na̱k kɛ na. Ba wali ba kum gölä kä jɛn ba kum gölä kɛn diaal bi wä luaak kɛ wä ki̱t kɛl. Bi kän ram i̱ li̱w kä ram i̱ li̱w bä mi wa mundɛ wä ŋa̱c ba wär. Ba cɔw kɛ ba kum ba naŋ. Ba wä nyɔk tɛt piny ba yiɛn. Tɛ thi̱n ɛnɔ kä ganun alami. International court lätdɛ nɔ. Ɛn min dee go̱r. Taban ca la advisor Ŋuɛn. Kä ca la ram kɛl mi lät Ŋuɛn ŋa̱c jɛ cak thiee kɛ ŋäc lɔrä marifa. Kä kɔ mi lät guäth kɛl. Lakin ŋa̱c jɛ cär ɣöö ŋäc ɛ bä. Lakin thikɔ tɔ cakɔ mar kɛɛl mi dee wulɛ ŋäcnɛ ɣöö ramɛ wä dutdɛ tɛnɛ. Ŋa̱c jɛ baŋ mëëdan mi lätdɛ. Mi payɛ la̱t tuɔɔk ŋa̱c ni ɣöö bɛ la̱t kɛ ta̱a̱dɛ mi la ŋa̱c ni jɛ. Ɛnɔ. Mëë cɛ ben ben raar ɛ aksi. Cɛ wä ŋa̱c bä ɣöö nɔmɔ ɛn jɛn ta̱a̱n dee tecɛ. Ɛnɔ. Kɛ ta̱a̱ la ŋa̱c ɛ ŋa̱c ni ɣöö raan ɛ wur mi la bit kɛ biɛtdɛ mëëdan thilɛ mɛckɛlɛ. Cɛ macakɛl i̱ bä jɛ go̱r. Ilɛ ni mɛ biaga ilɛ ni mɛ yiëë wä dɛk ɛ ji̱n. Mi kir yɛ la̱r mi jiääk cɛ i̱ dee gui̱i̱r. A gui̱i̱r ni duɔ̱r gɔ̱rä kɛ kurä dɛ kuɛt ɛ kurä bä. Walɛ mi dä ŋäc ɛ kui̱t kurä. Inɔ lätdɛ. Ŋa̱c ni ɣöö ta̱a̱dɛ mi bi tëë. Advisor mi dee lel. Kanɛ wä ti kɔŋ. Dee juɔc ji̱n wä. Mi go̱o̱ri ɣöö Bentiu wä biɛ ruɔl na kɛ mi nhɔk yɛn Kiir bä. Kiir mi ŋäc jɛ ba ruɔl naath. Cɛ ji̱ dee nööŋ. Ko ci thilɛ ram bi wä jɛ ma bi nööŋ jɛ kä Bentiu. Ba ji̱ mɛt for time bi mi wi̱n a cop a reality. Thilɛ ram bi yuɔr. Kä min cɔal ɛ SPLA, SPLM. Kä box in dɛɛr. Ko buɔk dun ɣän bɛ la buɔk in dɛɛr. Buɔk bɛ ba lɛl ɔ. Cikɛ bi ca̱a̱t cärɛ mi la cäät buɔkni. Bɛ te alama mi nyuuth jɛ ɣöö nɛmɛ ɛ SPLM. Kä nɛmɛ ɛ IO. Kä nɛmɛ ɛ pilani. Kɛ ɣöö adhap bi ŋuan kä Junub. Ɛnɔ. Bɛ te adhap te ŋuan te cuŋ. Kä bi independent ni bä tin cuŋ ram ɔ cuɔ̱ndɛ. Dhɔrɛ min ba nhɔk cap Junub bä dee tuɔɔk bä. Ɛnɔ. Dee te ram mi independent mi jiɛc ni jiɛn ɛ dhɔr mi te thi̱n ɔ. Dee wee ɣän bä cuɔ̱ŋ ɣän Junub. Mi wa nhɔk cap Junub ko thi te dee riɛm. Dee yɛ pal pɛn yɛn ji̱ ri̱em ni diaal dee ram in buɔy ɣöör dee naŋ. Ti thi̱n bä la̱t bä. Ɛnɔ. Dee wä ga̱r ɛ ɛn ɛmɛ ci SPLA. Mëë ci naan ɛ. Okay. Kä nɛmɛ ëë mɔ a ɣöö mëë lat ɣöö ca na den nä. Kä nɛmɛ ëë mɔ ram mi kä mi jɔɔc ni mi. Mɔ ram mi go̱r ɣöö mɔ ram mi go̱r ɣöö bi dit ɛ lɛl. Mɔ ram mi go̱r ɣöö bi wee gɔaa. Ɛnɔ. Ɔnɔ. Dee wee kä ci gɔaa. Dee wee ci gɔaa. Ɛnɔ. Wanɛ mɔ. Ah, sorry. Wanɛ mɔ. Wanɛ mɔ di di̱t mi cɔal ŋu. Di na di yu nin. Mi kuay yu nhɔk ni independent kä dee kuany. Kä mi wa wee a ɣöö dan ɛ gaak nɛ i̱ ti nak kɛ na ti jɛn bi ben kä dee kuany. Kä mi naŋ ni ithbɛ dɔ̱diɛn bä. Kä a dhap Junubin kɔŋ kä dee naŋ. Ɛnɔnɔ ɛ jɛn siasa. Ɛnɔ. Ɛn te di cɛ jɔɔc ɣöö thilɛ siasa mi la̱t kɛ ni yɛ. Just nak kɛ ni na cä gɔaa. Ɛnɔ. Mi dee la̱r ji̱ dee jiök wurɛ mi lot ɛ rɔ. Ci ku ben kɛ ben in ŋuandiɛn kɛ ben in dhiecdiɛn. Wurɛ ji̱n ku tension mi di̱t kuɛ kuɛ. Kä South bɛ dhɛt bä ku ruac kɛ kui̱ South. South bia i̱ luth. Thil ram bia jiɛ. Cäŋ dee yɛn ruac na thil ram bia jiɛ. Cäŋ ta ker dan ɛ wä wiee nhiamdu yɛ gatdu. Ma kɛ mi ɛn wiee dan yɛn rɛ mi kulɛ jiɛn li̱th. Kɛ yɛn rɛ mi jiɛn ni gua̱n li̱th kɛ yɛn rɛ mi man dɔɔn ɛ jiɛn kɛ man. Ɛ wiee la wi̱i̱ kɛ gat mi doth ni dan. Mi ci man jiɛn ci wä ja̱l kɛ ni̱n ci lɛ wä luny jɔk. Bi kulɛ ben wi̱i̱ kɛ tëë jiɛt tëë yɛ peth kɛ wä yɛ man mi̱th kɛ ni̱n. Kä kɛ dɔ̱ŋ guɛc jɛ guɛc mi jiääk ɛn ɛ ri yi duɔth kɛ jɛ. Cuɛ wä ca ni läŋ ɛn ɛ dan thilɛ thuɔ̱ɔ̱m mi ti thi̱n. Ɛnɔ mi lot rɔ dit yɛ lɛ gɛɛr. Ɛn ɛ ti kɔn dit rɔ rulɛ moc kɛ ni ɔ peth. Mi gɔaa mi kɛ dɔ̱ŋ dee lɛ wee gɔaa. Dee ji̱ wä no̱o̱ŋ na gua̱th in dɔ̱diɛn i̱ ciɛ kui̱n thi̱n. Cɛ rɛ ma päth lɛ rä la̱r kɛ yɛ puc ɣöö jɛn ɛ pɛn ɛ kumɛ cɛ pɛn ɛ kumɛ lap ɣöö imäni jiɛkɛ. Pɛn ɛ kumɛ baaŋ kɛ ruacdun kä Jubɛ. Mi wiaa wä kä reality mi kui̱n ni na cia jiɛkɛ bi jiɛk. Cäŋ ni ram kɛl ni yiɛ bi nɛn. Ti kɔn diaal ɛ mɛt ta ket ɛ ŋa kä lɛr ma fi. Ɛnɔ ma fi dhol. Ma jɛn nɛy ti bi kuany ciɛ dee nööŋ. Ku ta ket ɛ ada. Cɛ nana cɛ dhɔr cieŋ jiäk cɛ ŋu lɛl tɔ̱ ŋuan cɛ kɛ mɛth dhɔr. Ŋuan ɛ nɛy ti jiäk lɔ jiɛn. Bia wul jiɛn ni nɛy ti yɛn tɔ. Kä nɛy ti tɔ yɛr kɛ thopra kä jɛ. Lät ɛ dun kɛ bi te wi̱ni mi la ma hakim. Bɛ la waŋdu kä lɛr. Bikɛ na luɔl go̱o̱r bia waŋdu ko̱o̱y. Bi wur in cɔal ɛ kɛ lua̱ny nyam bia waŋdu thɔŋ mi. Ɛnɔ. Kä nɛy ti diaal kɛn diaal thilɛ ram mi go̱o̱rkɛ. Bikɛ lɛ jɔɔc nɛ nɛy dan diɔ̱k tɔ i̱ nyuur kiɛ diɛn kɛ ŋu kɛ ŋu. Nɛn kɛ lua̱ny nyam nɛn jɛ lo̱o̱r ti kɔn diaal dee nhɔ ŋa̱ckɛ yɛ jɛn. Kɛ i̱ thaap in dɔ̱ŋ yua̱rkɛ yɛ raan guɛy mi gul. Ɛnɔ. Kɛ dieth ɛn ɛ kɛn yaŋ. In guiy ram mi jiɛc go̱l bɛ na wä luä. Thilɛ mi lot rɔ. Ɛn kɛ lua̱ny nyaŋ cɛ dee ben. Ɛn kɔ̱ŋ nyaŋ lual göök cɛ dee ben. Ɛn ta̱a̱ ker riäk kui̱ thɔɔc riäk garä mɛ cɛ dee ben. Ɛnɔ. Cikɛ dee nööŋ. Duël ɛ kuany ni nɛy ti jɛ diɛni. Kä nɛy ti kɔ̱ŋ. Mi go̱o̱ri ni wut dɔɔk bi dɔk tɔ̱ ŋuan bi jiɛ dɔk tɔ̱ ŋuan bä kɛn a jɛ kɛɛl kɛ ithbädun. Pi. Dee lɛ wä lät. Dee guiy bä. Kɛ dɔ̱ŋ ci dee lɛ wä yɛ ram mi dan dee wä te gua̱a̱th. Ɛ kuɔl ta̱a̱ mɛ. Mi ji̱ ram mi go̱o̱ri wä bi lät. Ɛ kuɔl ta̱a̱ dee ku thäk bi duŋ guäth dee. Ku kuɔl gɔaa. Nhɔakɛ jɛ di̱t dɔ̱. Inɔ. Kuɔl tap. Inɔ. Dee lät. Mi wee lät. Yes. Diri te ka̱n ɛ lät. Koni mëë yi lät kɛ riäk bim. Ca wee Bentiu ca nyɔk kɛ loc guäthdɛ. Ci ji̱ lɛr ɣä bä mëëdan la lo̱k kɔɔdiɛn ɔɔdiɛn ci wee mi nhɔak kɔɔdiɛn. Kä mëë lo̱k kɔɔdiɛn ɛn duun ta̱a̱ kɛɛr. Mi cia yɛ nɛn i̱ wäkɛ pee ɛ yäŋ rɛy ti ji̱n cäŋ i̱ bath ni ya̱a̱ndu. Ci lɛ wäkɛ jɔk lɛ rɛy yäŋ wi̱i̱ni kɛ nyam po̱o̱. Ɛ cɛ i̱ wä ŋa̱a̱kä min cɔal tëër bɛ̈ɛ̈r ba wee i̱ wä lɛr. Ɛ nɛy ti ɣɔ̱kiɛn. Mi jiɛɛn ni nɛnɛ mi i̱ wä kɛ thar kɛ jɔk dhuny thar yiër. Ba wee i̱ wä lɛr. Ca jɛ ku lat ɛn juɔ̱ŋ ɛ di̱i̱diɛn. Mi ci wi̱i̱ a wä thi̱n ɛnɔ yi cop ni kɛɛl ca wee i̱ mal wä lat na ta̱a̱ ker kɛɛl. Kɛ yia ca wä mal kɛɛl. Ba ji̱ lo̱o̱ dɔk tin kɔ̱ŋ. Ɛnɔ. Wi̱ni mi bä kä Mayandit. Mi ya cop nɛn copdu kä Ka̱ŋ Ko̱o̱y. Kui̱ ɛ dɔ̱diɛn. Cä rɔ mi cop ɛ run kuay kɔn Ka̱ŋ Ko̱o̱y ɛ run kuay thia̱kɛ. Ɛ buɔy pak ɛn kɛl. Ɛnɔ. Ba lo̱. Ɛnɔ. Mi ya wä cop thɔŋ mi ni jiɛndu baŋ ɛn ɛ cup ni ji̱n kä mi cɔal ɛ bur. Ba wee ci ku cop kä thɔŋ ba lo̱ nɛy ti ɣɔ̱kiɛn. Bɛ kulɛ gɔaa di ŋuɔ̱nɔ. Wi̱ni mi bä kä Gariŋ a Lual go̱o̱r. Mi ci jiɛɛn ala ɣöö yɔ̱ŋ cup ni ji̱n tha̱a̱ŋ ŋuany inan ɛ tɔrɛ kui̱ ɛ thia̱kdiɛn. Ɛnɔ. Ka̱ŋ ku lɛɛr ba wee yi cop ko̱o̱c. Mi yi wä cop gapni kalath ci cop nɛ rɛy ko̱o̱c pa̱ny. Ɛnɔ. Cam ba̱a̱ŋ ku la̱t kɔn ba̱a̱ŋ ɛn ɛ ko̱o̱c ɛn kɛl. Cä rɛ mi yi wä niɛn dhɔk ɛn a Lual go̱o̱c a jɔl ɛ thärä. Ba yi jiök bi wä lɛ jiɛɛn thɔl ɛ ɣɔaa. Ɛnɔ. Mi jäl ji̱n yäŋ yi wäkɛ ga̱a̱ny kɛ pek jɔak inɛ. Mɔ yi ben ɔ yi cop ni pal ɔ guɔ̱ɔ̱r bi loc ni jɔk bi loc ni ri̱w cieŋ. Bi wä bi loc jɔk bi wä raar cieŋ. Ci bi cop. Cop ni bath da̱a̱n bi rɔ ri̱t. Ko̱mi wi̱i̱ wä cop ɛ ga̱a̱ny ɛ yɛ i̱ däŋ derɛ bɛ yɛn mi cop ko̱o̱c. Keri jiɛ tädi. Ɛnɔ. Wi̱ni mi ben mi bi̱i̱ kɛ ben thɔŋ mi mi bi̱i̱ ri̱w cieŋ bi cop ni näŋ go̱r bi loc jɔk nɛn thɔŋ. Ba i̱ lo̱o̱ tha̱a̱ŋ na ba wee i̱ cop ko̱o̱c. Ɛ tha̱a̱ŋ jak gɛy rin kɔŋ. Ko̱ nɛy dee anaŋ ŋɔ̱ŋ. A wanɛ mɔ bi kulɛ bi na wulɛ jieny. Mä dee rɔ lur. Ɛn gua̱th di da̱rɛ wut ti area ni da̱n diɔ̱k ti kä thɔth. Diri kä lɛ guur ɛn ɛ ti jɛ dieni. Ɛn kuɔl tap ɛmɛ dee nuŋ. Dee nyɔk thäbit gua̱th dee lär kɛl ji̱. Ram ma wa̱a̱ ɛ askeri. Athɛn min ta̱a̱ ker bɔrdu. Kɛ nidham idari ɛ askeri mi gidim ɛ li̱w ɛ jɛn. Ciɛ raan ba. Lar askeri ɛ ŋäc ɛ jɛ. Kä ŋäc ɛ lar in dee di̱i̱r ɛ cap di cɛ mëë cɛ ben ɛ ni̱n ti tɔt ti. Ci wee rɔɔdɛ pal piny. Kun a lɛ nyin gɔw jäl na̱a̱diɛn. Dɔktɔr ɛ ca diɛn la ner ɛ ner ɔdiɛn kɛl in ta̱di. Thilɛ raan lɛrä. Kä thilɛ ram mi bee ki̱i̱r. Thilɛ raan a i̱ ɣöö kä thilɛ raan ma ŋu. Thiɔw biɛl lɛrä in ta̱di kä dhaman kuɔt ta̱k. Cɛ biɛl diaal yɛ coth ci la biɛl in bo̱o̱r ɛ bä li̱w. Ɛnɔ. Ɛ te di bi nyɔn ɣän ɛ kuti ti no̱o̱ŋ bɛ te biɛl ɛ a luäŋ rɛy lɛrä. Ɛnɔ. Pi te mal bä dee te pɛ jarat ɛ dee tuɔɔk. Ɛnɔnɔ bi lo̱w nhɔɔnɛ ruac ɛ gär guur. Ko ji̱n ɛ ji̱ raan ɛ ji̱ ram mi ŋäc rɛɛ. Ci lat du mi naan in dee lat rɛɛ ciɛ päl. Ma lat rɛɛ thilɛ ram mi dee wee leny ji̱ kɛ tin lat kɛ rɛɛ. Deri nyuɔ̱th ni na kɛ luɔtdɛ ɛ ɣöö rɛk ca kuan tɛnɛ tɛnɛ. Ŋi̱i̱c jɛ mi dan gɔ̱r kä Misir al Arabia. Mi ji̱ kä diaal te nidham. Ɛŋu mi kui̱ kä Misir mi dan gua̱th gɔ̱r thi̱n ci gɔ̱a̱r ti run. Ti cɔl ni na bi kɛn. Ji̱n an academic mi gɔaa. Doctor Bashar mi thuɔ̱k mi la gɔ̱r i̱ Mansour bi wä duel gɔ̱r run am ŋulɛ kä tin diaal kɔn la rɛ Misirin ŋäc kɛ. Kuɛn i̱ jaraat kiɛn diaal la jiri̱i̱t ni. Magala diaal thilɛ mi kui̱ ma jalat bitaw. Ɛnɔ tin diaal i̱ lar kɛ ni kumɛ ŋäc kɛ. Inta Hassan min ukam din kɔn. Ɛnɔ. Ci kulɛ wä päl ɛn latdu min gɔaa ɛn kulɛ ɛn latdu min thuɔ̱k. Min dee kulɛ nyuɔ̱th na ɣän ɛn. Ci kulɛ wä naŋ ni lar mi jiääk. Ɛnɔ. Cä gɔaa. Mä lorä rɔ. Ci nɛy ti da̱a̱n diɔ̱k ti ci dee nööŋ. Ɛnɔ. Ɛn Gatluak Nyaŋ ɛmɔ ciɛ dee yakɛ. Ca Gatluak Nyaŋ luɔl, Gatluak Nyaŋ luɔl go̱o̱k ɛ jiëc mi go̱o̱r yɛ dee yɛ kueŋ jiëc. Dee wä jiëc somewhere. Ci mɔ Bentiu bä ko̱ dee Bentiu wä dääp. Ɛnɔ. Kä mi wi̱i̱ kueŋ jiëc Bentiu bɛ wä rom kɛ jiëcni ci mɔ mec kɛn. Ɛnɔ. A cap. Muc kɛn ɛ kuäär cap. Cɛ Riek Bim ɛ ben a kuäär caap. Ɛ jɛn kuäär caap in la go̱o̱rɛ, ɛ jɛn Riek Bim na. Mɛ wa tɛ kuäär caap mɛ go̱o̱rɛ. Ɛ jɛn. Cɛ Riek Bim bɛ wä kɛ mal. Kä mɛ bum ni tëk. Bɛ kɛ ji̱ ji̱ Bentiu. Ko cɛ rɔɔdɛ nyuuth ɣöö gat Bentiu tädi. Cɛ rɔɔdɛ nyuuth ɣöö raan caap. Ram mi jäl kɛɛl kɛ caap. Jäl kɛɛl kɛ Madeniin. Ɛnɔ. Nɛy te thimac. Ko caap ram thimac. Ɛ Madeni ram thimac. Gui̱i̱ni ya̱a̱ndu, kɛ dɔ̱kandu, kɛ ciëëndu, kɛ gaatku. Ci thuɔ̱k. Mi ca ji̱ moc la̱t ɛ kum bi wäni ji̱ lät bi luny ciëëndu. Ɛ capä nɔmɔ. Ci wä guäth mi yua̱rkɛ mac thi̱n, ci wä guäth mi la̱rkɛ nyin kumɛ thi̱n, la̱rkɛ ji̱ kiɛt. Cä rɔ ta̱a̱ te naŋ ŋuɛ̈ni mɔ. Ɛn jɛn thiathi̱n. Deri lät ɛ gɔaa kɛ ɣöö piɛw cär ŋot ɛ nhiamdu. Na Riek Machar mëëdan go̱o̱rkɛ jɛ ɣöö dee la nɛy rɛ gɔw. Kɛ ɣöö bia duɔth ɛ la̱t ŋot ɛ ŋot runkun. Mi bia dun kulɛ buth dhedä ɛn thiathi̱n bi wulɛ ben raar wi̱ni kä Bentiu. Kä gaat in bee kɔɔr bia kɛ kulɛ ŋi̱eec jɛn. Bi kulɛ ben lään tëërädun. Mi raan yɛ mi lär mi jiɛ bia cɔl bia bi advice. Ŋak ɛ go̱o̱r mɛnɛ ɛn te ninɛ cɛ mëëdan. Tɛk advice mi kɔn la̱r ɛn i̱ kä Mathir. Bidio dee biɛ nɛn. Mëëdan ɛ ya nhɔk kä min la cɔl ɛ maar la thilki. Kä ben. Tɛ ben jiɛ nyuur ɛ dhɔk kuɔn rɛw. Mëë cä ben. Ca ben jiö ɛ wur mi cɔl ma nyaŋ kuɔn muk ruk cä jiö ley bar pik. Ci thiec. Ci wee kä ŋu ci jiö ɛn ca nhɔk ɛn tɛ kä ma la thilki. Ɛn ɛn tɛ ya nhɔk gua̱n da̱rɛ ca nhɔk kä min cɔl ɛ Tayran ɛ nac dɛ ɛ lɛ ɛ Jaraad ɛ Safar ɛ Tayran kä ca nhɔk ɛ la thilki la thilki ɛ. Ca nɔ diɛn dee lät lap security dee lät kä Bahariya dee lät dee lap Madifa Ria̱cnal dee lät lap Lemu. Ciɛ jiɔ ji̱n ɛ. Aŋa diɛn ma dee mathu ji̱n ɛ lɛl lɛl la thilki mɛ. Wec ji̱n wä mɔ bɛ la wec ca nɔ diɛn. Bɛ wä gɔaa kɛ ji̱. Safar Tayran mɛ jɛ li̱w. Ci jiɔ ɛn cä cop rɛydɛ la rɛy bä lakin ta̱a̱ kɛn la thilki bɔrdu. Ciɛ ku juɔɔ kä ku diɛl kɛn ɛmɛ mëë lät riä ciɛ jɛn advice nɔ. Kä cuɛ ji̱ la̱r cɛ thu ɛn ta̱a̱ certificate mi di̱i̱t a wänɛ mɛ ca rɛɛdɛ mi di̱i̱t. Ca nɔ diɛn wa wä bä lät thilɛ mɛ biɛ pen la̱r. Bɛ nyuuth ɛn ta̱a̱ biɛ nɛ. Ya salam. Sorry ya jama, duɔr ŋuan kɛ. Ka jɛ, cɛn ta yɛ kui̱, I don't know. Cɛ kui̱ ŋuŋ that. A ŋuan mɔ. Advice mi ji̱ lɛl. Ciɛ advice wu lɛl. Ɛnɔ. Mëë ca nyɔk nhök kä mi cɔal i̱ cop rɔbä. Kä mi la cɔal i̱ nac bi tam mechanic. Ɛ mi la cɔal i̱ du mechanic mɛ ko dee la mechanic dee motor wä lär. Cuɔ bi nyɔk lär ci wä gɔw kɛ. Ci mëëdan lɛl ci jo̱o̱r mɛmɛ cɛ gɛr bɛ thuɔ̱k. Ɛnɔ. Cä thu. A jɛn ɛ gɔaa. Ko ram mi bee bɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ ben thiec kä ji̱. Ti kɛ kip rɔ already. Kɛ siasa. Ciɛ la siasi bi dhɔl in tɔni. Kɛ nɛy tin go̱r ɣöö bi wä kä siasa. Bikɛ ben, bi ben lään. Kä jɛn gaari tin kɛ diemni. Ɛnɔ. Dee ɛn jɛ lat ɛnɔ. Ɛn jɛ lat thiath. Ɛnɔ. Cɛn tɛt panyɛ thilɛ ram mi dee mɛ lat ɛ yi lat thiath. Kɛ ɣöö wali mi ci wä thi̱n näkä rɛw näkä diɔ̱ɔ̱k kɛ cäŋ nɛn do̱r ɔ kɛl ɔ mi ciɛ lɛl run da̱ŋ ŋuan. Kɛ lɔŋ ruan ci bi lɛ lät kä wali lɔ̱ŋ. Bi lɛ wä kä märkäthi. Bi wä la wazir bi gɛr i̱ wazara lɛ wazara. Ci rɔɔdu bi nyɔk nyuur. Ɛnɔ bi jiɛn i̱ wazara mɛ nɛ mɛ ci kumɛ mɛ ben ba i̱ kueŋ wazara mɛ bi lɛ wä wazara mɛ ci thuɔ̱k. Thilɛ mi nyɔk i̱ go̱r. Mi wi̱i̱ thuɔ̱k ilɛ bi wä ni ji̱n kä wazara karjiɛ. Ala bi wä bi wä la safir. Kɛ ɣöö ci lät ci tëk kip rɔm mi kafaya. Mi wi̱i̱ la safir bi do̱l bi wä lät ikä. Ɛ safir ca kuany ni ram mi kem ilä rɛy wec. Min kualɛ kui̱ in te di ja̱a̱ŋ. Safir kuany ni ram mi gi di̱i̱m i̱ lät for long time. Koni ni wi̱i̱ la̱ri ɛn wi̱ni mi ɛn ji̱n kuäär. Ɛn wec wi̱i̱ wä present ɛ ji̱n ɛn ji̱n kuäär. Ba i̱ wä kueŋ. Bi wä lät bi wä la safir wänɛ bi wä la safir wänɛ wi̱i̱ yɛ kɛ wec yɛ kɛ wec yɛ. Bi siasa min bɛ wi̱i̱ bi wä mɛn icu bi na wä no̱o̱ŋ bi na wä no̱o̱ŋ na. Näkɛ tijara näkɛ leŋu bɛ wä te protocolat te thany kɛ na. Nɛy te go̱rä wä ba investment wä lɛl because thany in thɔŋä bi bɛ lär wi̱i̱dun. Bi wec te yio̱w bi wec te kuän bi wec te magɔa. No̱ŋɛ ŋa? No̱ŋɛ thiathin. No̱ŋɛ ŋa? No̱ŋɛ ram mi lät. Cärɛ ta̱a̱ te yi̱m. Kɛn te di mi lät di kɛn lät rɛ jiääk mɔ. Mi kul ruɔ̱n mi lät bi wi̱i̱ ɛn ɛna. Mi ci ben bi wi̱i̱ ɛn ɛna. Ɛnɔ. Dee la mi gɔaa nɔ. Ciɛ mi gɔaa. Ciɛ la thiath. Ɛnɔ. Deri lät a thɛn dhol. Mi dee gɔaa ni la̱t ɛlɔ̱ŋ. Ko mëëdan mi thiriɛdan mi la̱t kɛ nyin kɛ mi lɛ caap. Nɛ ruɔbɛ ji̱ ni ɛ wa̱dɛ la bi ri̱th min bo̱r ina. Kuɔ̱m ŋɛɛn ɛ raan ɛ Misri. Ci lɛ kui̱ ŋäc yi̱n ruac. Nɛy tëë diaal ëë gɔ̱r ɔ Misri dee ben kä raar ɛ lam nɛy tëë gɔ̱r dee ŋi̱eec ɛna. Nɛy tëë dee ni moc dɔɔt. Ɛ nɛy tëë yan ɛ ŋäc tëë gɔ̱r ɔ West Africa. Ɛ kɛn nɛy dee moc dɔɔt. Kä kɛn di kɔn in da̱k kɛ Junub ɛmɛn tɛt cia dun ma thi̱n jɛ nɛy tin thuɔ̱k. Ɛn nɔnɔ dee wulɛ gɔaa di gaar. Ɛ mi lurɔ rɔ ta ker ɛmɔ ciɛ dee nyɔk go̱o̱r. Gat Nyaluɔl go̱o̱mɔ ciɛ dee nyɔk go̱o̱r. Gat Lua̱a̱ Nyaŋ ɛmɔ ciɛ dee nyɔk go̱o̱r. Puɔl Lo̱o̱ Mayaŋ ɛmɔ ciɛ dee nyɔk go̱o̱r. Thalam Maluɛt ciɛ dee nyɔk go̱o̱r. Kɛ ŋa̱t dɔ̱diɛn mɛ pa̱t wee ca ŋa̱c. Ɛ tɔ diaal ɛ kulu ci jiä ca kumɛ du ya ŋa̱r ŋa̱r kä ca ciötdun bä ca ŋa̱r ŋa̱r. Kɛ ɣöö bi kä kulɛ coth ɛ ŋɔa. Ɛ ɣöö bi lät tɔ gɔw kulɛ lät kɛ ɣöö ilä mi wac naŋ ma ciɛ ɣöö ca i̱ bi naŋ ma käm bi wä. Mi tëk na bi jiɛɛn bi wä. Ba i̱ kum kɛɛl kɛ nɛy ya kum kɛ ɣöö i̱ na nä. Nän wut ɛ ruac ɛmɛ. Cia nɛk nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ kän tëë nɛy liɛŋ ɛ a ji̱ kɛ nä lɛrä. Tëë nak kɛ lɛrä a ji̱ dhɔra. Ta̱k kɔk ɛ luk. Nɛn ta̱k ker ɛmɔ mi tëkɛ bi nɛy ɛ luk bi nɛy ɛ yiɛn. Kä bi nɛy ɛ lep luk bä kɛ ɣöö mɛ ɛ kula ɣöö cɛ la dhual bi nɛy ɛ ku kɔc nɛn ta̱k din luk. Ciɛ ruɔ̱n ɛmɛ bi wä kä niaadɛ ken ɛ luk lep. Ɛnɔ bi nɛy ɛ lip luk kɛ nɛy dee na container. Ɛnɔ luk yɛn ŋɛn ɛ Gatluak Majok ba pa̱a̱r kɛɛl dhiedɛ. Luk Gatluak Majok kɛ gat rɛy cɔal ɛ gat rɛy mëë nak kɛ rɛy dietɛ mëë nak kɛ rɛy Jubɛ. Kɛn da̱a̱n diɔ̱k bi wä pa̱a̱r ni pa̱a̱r kɛn te nhiam li̱ŋ li̱thni. Kɛ kɔn ji̱ naath ba ben. Ɛnɔ ba la cuut kä nɛ kɔ ti yan na. Ko ca bi lat ɛ crossfire nɛ ti gak container ti mi ca jɔl ɛ moc wäl. Ci bi la crossfire, crossfire ram mi wa bär kɛ mac. Ca mac yuɔr ɛ thɔŋ ɛ ko ca yɛ ŋäc ɛ ram mi yuɔr mac. Ɛn wä mac mi ŋu bɛ wä jany wi̱ni. Ɛ jɛn crossfire nɔmɔ. Cɛ mi la nɛɛnɛ yuɔth ɛ lɔ̱ŋ kä Jubɛ. Manɛ dee min thuɔ̱k. Ram mi wa jiɛn ɛ mac jäl kɛ jalɛ. Ciɛ ram mi jiɛc ni naath mi wa ciɛn ɛ babɛ dee babɛ ca cɔl ɛ crossfire. Ɛnɔ mi jiɛc ni dee babɛ wä cieŋ wä bab ca bi cɔl ɛ crossfire. Ba yi wä guiy ɛ ma kämɛ wä kui̱ni min latdi. Ba ji̱n ɣöö ma tär ji̱ mi biɛ ben luur ɛ gɔaa. Ba jiök ŋak ɣöö nɛmɛ ɣöö jɛn manɛ dee ri ɣöö nɛ ɣöö nɛ. Ɣöö jɛn ɣöö kä cɛ kui̱. Bäth. Mi kuɛyɛ ni luɔtdɛ ba la luɔtdɛ ɛ nɛy ti ŋa̱c kɛ yɛ. Ɛnɔ. Nɛy tëë kɔn ëë na̱k kɛ tëë ŋa̱ckɛ. Kɛ ram mi wa jiɛ mac ɛ puc. Nɔnɔ ɛnɛ ɛ jɛn crossfire nɔ. Ci na nyieny ci jiɛcni nyieny kä ɣɔ̱diɛn ca mac yuɔr kui̱ ɛn ɛ kui̱ ka ŋa̱c ɛ ɣöö ni bɛ jac. Yes. Ɛ jɛn na la luɔ̱th kɛn ɛ ko̱r rɛy nath. Kä ma di̱n ca ko̱r mi di̱t tɛɛr thi̱n kɛ mäc. Kɛ ɣöö mäc walɛ ca bi jac nɛy kɛ kɔn in duayɛ jɛ kɛ ba wä nɛy tɔ̱ɔ̱kiɛn. Ɛ jɛn la nɛɛni ma di̱n ɛ la gaŋ ɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö te nɛy ti ŋuan thi̱n. Ɛnɔ cɛ jɛ rɔ gua̱a̱n te ni jiëëni thi̱n ɣɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö jiëëni ŋa̱ckɛ ri̱cni ɣɔ̱diɛn. Ta ker puɔ̱nyni bi nɛy lëp ni puɔ̱nyni lo̱k. Bɛ yi kulɛ wä wiaa. Ɛnɔ kɛ ɣöö raan ba nööŋ ɛ ji̱n kɛ ɣöö that time ɛmɛ a käm ɛ ŋa̱ ɛ ji̱n. Nɛy ti tɔ̱ lät kɛ ji̱ cɛ tɛ̈ pa̱ny ɛmɛ ya i̱ kuany kɛ ni ji̱ kärɔa. Ɛ kum kuäär in di̱i̱t ŋäc yɛ ni ji̱. Ti̱ti̱ ɛmɛ a päthni näkɛ wuth raan ti bi lät kä state kɛ ŋuni kɛ ŋuni. Bikɛ kuany ji̱n. Kä mi yɛrɛ wec dɔ̱diɛn ɛ ma päth. Dee kuany ji̱ ma päth. Ɛn ram mi bia wazir kä walay dee kuany ji̱ ma päth. Ɛŋu dee kuany ji̱ ma päth? Kɔn ji̱ ma päth. Ɛ kɛn kɔn la kuany staff. Ba kulɛ no̱o̱ŋ ji̱ bi kulɛ lät kɛɛl ji̱ kä walay. Including ji̱n. Cɛ mɔ mi kuany kɛ na biɛl bi te raan Lɛrä, bi te raan Koc, bi te raan Mayandit, bi te raan kä Panyijiar, bi te raan ni, bi te raan kä Guit, bi te raan rɛy leni kä Rukɔni, bi te raan Mayɔm. Nɛy tɔ̱tɔ̱ diaal ba i̱ present ɛ kɛn. Thi̱ti̱kiɛn tɔ̱ ɛ thi̱ti̱ tin bi kulɛ ben kä ji̱. Ba yuɔr wɛnɛ ba wee ma ŋak ma ŋak ma ŋak. Kɛn diaal tɔ diaal wä kɛ ji̱. Ɛnɔ lëë lä ma wa bä kuɛnɔ ba jiɛ ci ŋuɛn mun cuil yɛ path. Kɛnɛ pilan. Kala lëë lä bikɛ kulɛ ben bi kulɛ ben lät ɛnɛ kutɔ. Kɛ kuanyɛ kɛnɛ iti noŋɛ ni kɛ ji̱ kɛ thi̱t ti dhɔri mi. Kä te di thilɛ yɛ ruac ɔ lɛlɛ kɛn ti̱ti̱ ɛ baŋ ɛ cä pɛ wi̱c. Thilɛ ram mi kuanykɛ. Ko mɛ rath idiɛn ɛn cap. Thilɛ thaba mi dee ta̱k ken nɔ. Thilɛ thaba mi dee Garial Wal go̱o̱r nɔ. Thilɛ thaba mi dee Gatluak Nyan nɔ. Ɛnɔ ko nɛy tɔ diaal kuɛ yɛ gem ɛ nath kɛn. Ɛnɔ ɛn ta̱k ker kɛ a gi̱i̱k ɛ dee mëë cɛ jiɛɛn mëë jiɛyɛ. Mëë ca woc ɛn gua̱a̱thdɛ mëë gɔaa wɛ jiɛn thi̱n yɔ̱ jiɛn ɛ Mayandit kä ɛ jɛn cieen ɛ mëë tɛth thi̱n. Ɛ jɛn dhɔr ɛ mëë pi̱th ɛ thi̱n. Ɛ jɛn ram mi ŋäc Mayandit mi kuany yɛ Mayandit ɛ jɛn raandiɛn. Ciɛ wut dɔ̱ kɛ ɣöö thil dɔk choice. Bi la a jɛ ba wee te mɛnɛ. Yes. Kä kuɛ ŋa̱c wuni ɛn kumɛ mɔ mi wee luth. Otherwise ɛn ben ti wiaa bi black and white. Kɛ bi tëë di ta̱a̱ bi tëë jɛ mɔ thil ram bi ŋa̱c. Ɔ kä mi cuɔm ŋɔ̱diɛn. Ba yi wee ɔ kɛ garɛ. Ma pi da̱a̱ yi wee banɛ ɔ da̱a̱n lɛ nyɔl lo̱k. Cɛ mëë ya dee lɛl cɛn te di riek bi mi yɛ wee cum mɛni 2029. Bä tiw na bä liw rɛ dee wulɛ gurgur na gɔaa. Dee yɛn ɛ ta̱a̱ da̱a̱n ila te ni wur in cɔal lɛ. Nath Muny Tuil wi̱c jaŋni näkɛ nath Riäw Ndɔŋni näkɛ nath Ko̱ŋ Yua̱cni näkɛ nath Ŋa̱a̱ni. Nɛy tin wal. Nath Malual wuni mɛ. Nath Daniel Galuani mɛ nath Dɛŋ Mayari Ŋa̱a̱ni. Nɛy tin wal. Mi la ben tiw jäli taŋ. Bi jiɛn ni bi jal taŋ. Kɛ dee yɛn a dhaman ɛ dan ɛ lät kɛ wur in cɔal Matiŋ Nhial bä. Ti nɛ yɛ Katum ni kɔn diaal ta̱nɛ Misir. La liɛŋ ni nɛ ɛ gɔw na. Mëë i̱ thuɔ̱k duel gɔ̱r i̱ wä cu wä lät bi kɛɛl kɛ bäŋ gari. Ɛn cu wä jiɛ bäŋ wee gɔaa ji̱ ben ti ɛ nhɔk kɔɔdiɛn. Ɛnɔ kä bi puɔt 2013 bä ciɛ jiɛ bä. Ji̱ ben ti ɛ bä nhɔk kɔɔdiɛn. Cɛ ɛn ko̱r ɛ dan di̱t ɛ wa kuany kɛ ji̱ mëë luk kɛ ji̱ tha̱a̱ŋ na. Kuany ji̱ in gari thɔɔth ti ci kulɛ ben na̱a̱ti. Ɛn ɛ ku. Du ŋa̱ckɛ ɛ bi wä ben ɛn ben ɛ bä ci dee cop nhial ɛn cop ɛ di̱t. Dee ilɔk ci dee wä nhial. Kulu hal thilɛ mɛckɛl kulu raan kɛ purtha dee. Purtha mɔ mi ci Kuoth ɛ ka̱m ji̱. Ɛn ɣöö bi wala ɛ cam kɛ run ɛ ŋuan ɛ Kuoth. Ciɛ raan cäŋ ruac kɛ nɛy diaali. Mi kɛ Kuoth ni lat ri ji̱n ci bi ben. Thilɛ ram dee luäŋ. Ɛnɔ kɛ ɣöö mëë yɛl ɛ wee ji̱n ɣöö lɛn ilɛ wä nyuur ci wä nyuur ɛ päth da̱a̱m ɛ ŋuan. Mëë cɛ wee bi luny ci luny jɔk. Ci luny jɔk ɣöö tɛmɛ ilɛl. Cäŋ ji̱ wä kä ji̱ piɛny ni kɔn mɛɛr kɛn ji̱ no̱o̱ŋ inɛn Kuoth ti nhial ci no̱o̱ŋ raan. Ɛnɔ ɛ purtha. Purtha duun ɛmɔ mi wee wä dhal mi wee wä ɛn kuäärun ɔ di̱t ɛmɔ. Mɔ la no̱o̱ŋ jɛ ni ciaŋ. Jaa ita keri dɔk dɔk. Nä na Lɛl ŋu. Näk in a dɔ̱k. Jak i̱ gɛr nya luɔl go̱o̱r däk jak gɛy. Jak gɛy ti kɔn ɛ nɛy ti mathakin nyin gɔw ti ci gɔw naath mëëdan. Ŋa̱c kɛ wut. Ca ji̱ käny gɔ̱ ti ti kulɛ. Tɔ nɛy ti yɛn thok jɔc i̱ raan ma piny. Nɛy ti kɔc kɔc kä yiaw i̱ ja̱ jiä. Ɛnɔ. Jɛn diaal yɛn ku ka̱m ni kɔn i̱ ben thilɛ ram bi nhɔk i̱ ben tiw. Ɛn ji̱n yɛn ɛ Taban kɛ nɛɛk ku tɔ̱kiɛn ɔ. Ko̱n jɛ nɛy dee i̱ lät. Thilɛ rat didiɛn mi lät i̱ ben tiw mi dee ji̱ ben tiw wee i̱ ram ɛ tɛn. Ɛ jɛn in kualɛ lɛl ɛ. Nɛ mec kälɛ independent. Cä kul wee ram mɛ independent mi dee ben ɛ ben dee. Ɛ jɛn ɔ. Ɛ jɛn ɔ wa liŋ ɛ ɣöö ram in cuŋ Taban Dɛŋ. Cuŋ wur in cɔl Ŋuɛn Muny Tuil. Cuŋ ŋa, cuŋ ŋa, cuŋ Takee, cuŋ ŋa. Ba ɣɔɔ gat i̱ cuŋ kä gat i̱ bä. Män ɛmɛ cam kɛ bä ca kɔn jiäk kɛn. Kä män ɣöö wee ya kɔn kum ma yi kɔn kuɔm. Gat i̱ ɛ. Gat i̱ da̱ŋ dhieec kɛ gat da̱ŋ bä kɛl i̱ kɛl i̱ liɛ. Ma ya kɔn la̱t ca lät i̱ kɔn yan ɛn ɛn. Ɛnɔ. Kɔn lɛl i̱ lɛ ɣɔn ni i̱ ti kemɛ beni. Ba lɛl ɛnɔ kä ŋäc ji̱. Nä ti kɔn i̱ la la̱t ni duel gɔr mi la kueny na ɣöö ŋu. Ŋa̱cni ram mi ciɛ na jiäk ba wi̱i̱n ba päl. Ɛnɔ. Tekɛ thi̱n ɛn te yɛr ɣɛn tɔ bi Kuoth bɛ gua̱a̱ nyuuth. Kä mi lurɛ rɔ. Ca la tiɛt cia bi lät lɔ̱ŋkä. Ɛ nyɔ. Cia bi lät lɔ̱ŋkä. Kɛ dɔ̱ŋ bia la̱t ni half years. Päth bäkɛl kɛ päth ŋuan. Kuɛckɛ mi dee ben kä Kuoth. Ɛnɔ. Ko̱n nɛy ti tɔ̱ diaal ti tɔ̱ caŋ ɛn jiäk tɔ̱ bä. Ɛn ɛ Kuɔth bä. Ɛ ci Kuɔth bä nhɔk kɛ kɛ bä Kuoth bä. Kɛ kɛ lo̱o̱ lɔ̱ŋ mi nhɔk ɛn ɛ. Mi kulu cuɔyɛ. Mi ca diɛn jiɛ duɔ̱ɔ̱r. Bia nyin kiɛn wä naŋ cɛ mɛn tɛr mɛ wiamɛ. Ɛ bäni la wɛl in bia kɔn lɛl. Kumɛ dun thilɛ yio̱w. La cäk i̱ ɣöö yä yɛ luäk kɛ nyin dɔ̱k. Ɛn te yi̱ wä kɛ ɣöö bi kua̱r in tɔt kɔn ya rol ɛ dɔ̱k bi wä naŋ. Bi kua̱r in kɔn ya rol ɛ jak ɛ bi wä naŋ. Bi ti nyin ti ya lɛl ma yɛn bi wä naŋ kɛ ɣöö ko̱run tɛk ɛ thɔth ciɛ jɛn. Muɔ̱ny muɔ̱ny ni te gal len tɔ bia riaw ciɛ nyɛt ɛn jɛn ko̱run ɔ. Bäth ɛn jɛn latdu. Yio̱w kɔn in kulɛ nyin wec ti la nyin royal. Bi kulɛ la kuaku. Bi ko̱r rɔɔdu cieŋ kä Dubai. Bi ko̱r rɔɔdu cieŋ kä Jubɛ. Bi ko̱r rɔɔdu cieŋ kä Mathir. Bi nɛy ti kɔn in lät kɛɛl ji̱ bi kulɛ moc rɛy ca thɔŋ. Ba ɣɔk ti̱ti̱ wä naŋ ma yɛn di̱t ba ti naŋ lɛr yɛ min ji̱ lɛr ɛn te yi̱th i̱ duɔ̱ɔ̱r. Lɛr ben dan pärɛ ɣän ɛ ben tiw. Kän te lɛr ɛn te yɛ yɛn lɛr. Cɛ puath ɛ jɛn second city to ben tiw. Ɛn lɛr mɛ ɛn te di. Kä cɛ dhal. Kɛ ɣöö di nyin kä diaal mëë ci ben kä ram mi yiëë ben päni cu lɔ̱ŋ ɛ ji̱n. Mëë ci Taban ben mëë dan kɛ la̱r ɛn la̱a̱dɔ. Taban lɛl ɛ thiath ɛ yɛ pee kä thiathin. Kɛ cup kä ɣöö jäk ɛ jiɛcni cɛ mëë Gatduel Nyakuay jɛ ram mi mɔ division commander. Ɛnɔ division 4. Kɛ yɛ mi jäni mi naŋ ɛ jiɛcni Gatduel bɛ wä nyiey naan ni lɛra. No. Ci kac gɔaa. Kɛ mi lätni. Lät kɛ rɛy thiathin mi tɛmɛ ya nɛn ɛ kɛn kä thiath ba lät i̱ duɔ̱k kä mɔn ta̱a̱dɛ kumɛ. Thi mec kä lɛn. Mɔn ta̱a̱dɛ kumɛ ɛn kumɛ kɛ ram mi kucɛ opposite. Ma bɛ lät jiäk ko nyuun ɛ lätdɛ. Lakin ji̱n ci lät la wä tɛkɛ mi di̱i̱t mi a kɔn naŋ ji̱n ɛn wänɛ gari. Kä nɔnɔ ɛn den kä ji̱ bɛ i̱ pen ciaŋ. Bɛ i̱ trick inan bɛ dhiraw rɛy nath. Ca gɔaa. Ji̱n ram mi educated person. Diri lät kɛ nyɛrɛɛk. Diri thiath diri kueŋ gölä. Kä diri mɛmɛ diri lɛl gölä. A can dee latdu. Dee kulɛ tɛk gua̱a̱th. Ɛn tɔ̱tɔ̱ ɛ kɛn ni kɔn go̱o̱rä. Duŋ pen ɣöö ko̱r bɛ di̱t kä Bentiu bɛ di̱t. Kä this time kɛ dɔ̱ŋ cɛ bi wä pek kɛɛl bɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ rɛy Bentiu. Kulu raan bɛ rɔɔdɛ guic. Ɛnɔ bɛ yi gɛɛr. Kɔn te bi wä kun ɣöö nɛnɛ wi̱i̱ wä nyieny kɛ ji̱ South area. Ba yi yɔr kɛ mac kä cumal. Kɔn Jinubi nɛ pay nä ni̱n ti da̱rɛ wuri. Lo̱k kɛ yɛ ja̱a̱ŋ. Ca nhɔk. Kä mi wa̱a̱ raan wä guëër thɔŋ mi. Biɛn ji̱ Bentiu ba diɛn mat. Ko yakɛ bi ben näk kɛ näk mɛ wa̱a̱ kɛ thu. Ba nɛ yɔkiɛn wul ben nyɔk näk ca bi nhɔk. Bi ji̱ Bentiu diaal bi gaak. Ɛnɔ. Ca bi nhɔk tɛ nɛy ti ba näk kä ma päth mi. Ɛ kun a lɛ biɛt. Ɛ ɛn duun akɛ ji̱ ma päth ɛnɛ la bi ruac jalabni. Ɛ dee kalam ni ma filan intu ma fishin fi kalam dɛ. La. Ca bi lat ɛnɔ. Mi wa wee tɛ ji̱ Abiɛth nhom te ba ben cuk rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Bi nuɔ̱ɔ̱rä wee nɔ. Ji̱ Abiɛth nhom cakɛ bi cuk rɛyda. Thilɛ mi a lät kɛ. Kɛ nɛy dee wee nɛy dee nyin tit. Te wänä kɛn cäŋ yi wä bum in cäŋ ɛ dee käp kɛn. Ɛnɔ ciɛ ji̱ Bentiu diaal. Kä ciɛ ma päth ɛmɛ mɛ kärɔadɛ. Ɛ naath ma yi ni nɛy da̱ŋ dhieec yɛ nɛy da̱ŋ wäl i̱ wä. Duundiɛn ɔ yi mal wä bäthri. Ɛnɔ. Kep dee ben näk ni nɛy diaal. Ba lat bä ɛnɔ ji̱ Bentiu. Ɛnɔ. Ba diɛn gaŋ. Kä mi wi̱i̱ wä nööŋ ɣöö ji̱ nɛn wi̱i̱kɛ bi tak ken nööŋ bi wi̱i̱ nyieena. Ciɛ bi ŋa̱c bä ɣöö ni bi tuɔɔŋ ka̱m mɔ bä ɛ mät ni̱ndi. You don't know. Cɛ mɛ ŋa̱c yɛ mɛ. Mɔ wec inan mɔ ni wecda. Kä tak ker cɛ bi lät lɔ̱ŋ. Mɔ ni dhɔr a thuɔ̱k mi kuany guiɛɛdɛ kɔn. Tak ker mi wi̱i̱ wä nööŋ cɛ bi lät lɔ̱ŋ. Bɛ yi puɔl. Guiɛɛdɛ dhɔr ɛ dhɔra. Kuanyɛ kɔn nɛy ti ruac ti. Ci liɛɛr rɔɔdɛ bi la lo̱o̱ yɛn ɛ ciaŋ kä kɔn kä tɔ̱ nyin ŋuan cɛ bi ben. Inɔ. Ci cäŋ ëëdan cuɛ wä lɛl yɛrɛ gat do̱o̱du. Mi ci kulɛ ben in guändɔɔnɛ bi ni wi̱i̱ mi dɔ̱ŋ mi ti thi̱n kɛ run. Cu wi̱c ɛ wulɛ ben muɔ̱ny cɛ ɛn lil ɛ mëë rɛ kɔn ɛ mëë lɔɔrä. Ci muɔ̱mdɛ yɛ thuɔ̱l ɛ rä in ta̱a̱. Thilɛ ma bɛ nyɔk muɔ̱m ɛlɔ̱ŋ mi nhɔk yɛ ja̱a̱n yɛ wazir. Kɔn gua̱th kɔn thilɛ thit. Cäŋ yɛ kuany ɛ tɔ̱ yɛ ja̱a̱ wazir ɛ Bentiu kɛ yɛ ja̱a̱ wazir ni ɛ. Thilɛ thit lɛ rä mɛ ŋa̱c ɛ kɔn ji̱ lɛ rä thikɛ thit. Ji̱ lɛ rä yɛ a cuth complete cä rɛ mɛ cikɛ ji̱ Bentiu. Ɛnɔ. Kui̱ni ɛ yɛ duɔ̱ɔ̱r mi yɛ kuany thit. Thikɛ thit kä Bentiu. Ɛnɔ. Ɛ yäŋ banɛ da̱a̱r rɛy Bentiu ma thim mi go̱r rɛy thit. Tɛn ɛ yup da̱a̱r bä dee thuɔ̱ɔ̱dɛ wä. Ɛnɔ. Koth thikɔ benefit kɛ Bentiu. Ma dɔɔk wulɛ wee yiɛth ɛ wee i̱ tanɛ kɛɛl ɛ benefit da̱a̱ŋ. Kɔn tɛn ni wi̱i̱ nyɔɔr rɔɔdu ben kɛ second term ci ɣöö tɛ ɣɔk tɛ a dolɛ dɔk te bi wä naŋ. Yes. Cän dɔk kɛ ruɔ̱n ɛ kɛl ɛmɛ te riäk bimɛ ci ram mi ya̱a̱n ɛmɛ da̱a̱n ɛ yaŋ kɛl. Daw ɛ dieth ɛ run ɛmɛ cɛ rɔɔdɛ nyɔɔr dieth ci la rɛw. Ci la diɔ̱k. Ciɛ jɛn. Bi wä nyɔɔr naŋ te bi wä luäk ni nɛɛku. Ti la luäk i̱ kɛ ɣɔ̱ɔ̱dɔ. Ciɛ jɛn. Jɛn ɛ bol ma yɛ. Ciɛ kɛn tɔ. Kä kuɛyɛ mi naan bi tuɔɔk kuth lätdɛ lätdɛ. You don't know. Dhɔr naan ɛ dhɔra. Kuany guiɛɛdɛ kɔn wun wunde. Ciɛ na panyinɛ. Nɛn ta̱a̱ ker mɛ kulɛ ŋäth ni baŋ. Ɛnɔ. Kɔn ji̱ kɛ wee in ti ruac ti. Mänä kiɛ na puc. Mi wi̱i̱ wä kuany. Cɛ bi last longer. Bia du nyɔn a gak. Ko jɛn ɛn ŋäc jɛ bä tɛ wɛn a wɛn. Ɛn ɛ ba i̱ wä kuany bä tɛ maraca go̱rɛ kurthi du. Ciɛ jɛn tianɛ tɛt. Go̱rɛ kurthi du gɔnyɛ ji̱ bɛ jay mi jiɛn. Kɛ la̱r jɛ la̱a̱k ni mi naan ni Misrin. Bi wä wɛn ɛ bɛ wä a ŋak in du cino. Kä payɛ math ɛ cay kɛɛl ɛn tɛt. Kac nɛ yɛ raar wɛ nyɔn ɛ lil ɛ tɛ lɛŋ. Ɛ mä tenɛ tɛ mä tenɛ. Ci thuɔ̱k lät rɛy ji̱. Lakin kuac lɛ ŋa̱c mëëdan kui̱ lom ɛn ɛmɛ kui̱ lɛ wä ca jiäk. Rɛy kuäärä dumɔ. Kui̱ ɣöö bi raan la̱r jɔ̱ɔ̱r thilɛ ji̱. Ɛnɔ kamɛ jiäk. Mi la kuanɛ tɛc. Komi ben nɛnɛ malɛ du bäth kɛ kurthi du mi nyuur thi̱n. Mi a duɔl lar bi dɔl ci thuɔ̱k. Ɛ jɛn ŋa̱th ɛ ŋa̱th ɛ ji̱ ɛ ɣöö deri ben jɔɔc ɛ la ji̱ thaar. Cu wä lɛ ben puɔ̱c ɛlɔ. Ɛnɔ ɛ mec kälɛ mi di̱i̱t. Ɛ ɣän ca bi ku nhiam kɛ guäm mi di̱i̱t. Ɛ kɛn gua̱th tɔ. Ɛ duŋ a bieth nom jɛn ɛ thi̱n kä ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ kɔn diaal ŋa̱cnɛ kɛ ɛ ɣöö ŋu mɛ tuɔɔkɛ. Nɔnɔ yäŋ ba i̱ jiööc ɛ thuɔ̱k. Cɛ bi thuɔ̱k. Biɛ nɛn cɔŋ in ba pul ɛ tɛt ɛ tɛt i̱ cop ko̱o̱th nhɔk kɛ ji̱ kɛn. Bi kä wä gaŋ. Ciɛ jɛn bi ɣɔ̱k buli ba la naŋkɛ. Mi wi̱i̱ buli wee nɛnɛ ŋu mɛ naŋ ɛ ɣɔ̱k bi gaak. Ciɛ jɛn mi wi̱i̱ buli wee wa ɣɔ̱k kɛn lɛl bi buli wä na̱a̱ŋ kam mɔ. Ciɛ jɛn kä ji̱n ɛ nɛɛku. Ɛnɔ nɛy ti kulɛ ɣänä ti wuc i̱ nyinkiɛn ŋu. Mëë dan ëë la tɛɛk kä kua̱r kɔn in wäl. Ɛn dɔ̱ɔ̱mɛ i̱ wulɛ ben la gua̱a̱th ya̱a̱n mɛ. Ca nyin kɛ naŋ. Ɛ wut ɛmɛ col rɔɔdɛ dhɔr Riäŋ Dɔŋ ɣöö ŋäc Riäŋ Dɔŋ te ta̱a̱ riäk. Kä män ɛ gat Riäŋ Dɔŋ ɛ puc. Riäŋ Dɔŋ ɛ wut mi bum kä dɔk mi la. Wut mi bum mi la wa bum na bumɛ. Kä mi wa te raan ɛ wi̱c mi gɔaa te wi̱c mi gɔaa lɔ̱ŋ. Ɛ lär mi thuɔ̱k. Ɛnɔ mi la nhɔk kɛ yɛ jalaw. Ɛn ɛ lar ɛ puc. Ɛnɔ. Duundɛ ɣän an ca naŋ. Mɛn kɔn la ŋäc jɛ ni la wa wä lɛl ɛn Bentiu kɔn jɛn riath. Dan kɔn ji̱ Bentiu diaal. Thilɛ ɣɔw dɔɔri la naŋ kɛ. Ba lar wä ni pa̱ny yɛn ɣɔdiɛn ba wä lar ba wä thuɔ̱n ɛn thɔ̱ŋ yɛn ni yaŋ yan naŋ. Ɣɔw dɔɔk ba kɛ ben naŋ ni run mëë yɛ lar ku päl. Mëë yɛ thil lar. Mëë la wur mi di̱i̱t yɛ lar päl mëë lar ba nyɛc ri kɔn. Cuɛ kulɛ tey. Ala ɣöö cu nyin dɔ̱k cuɛ tha̱a̱n yɛn bä la ba bi naŋ ba wee ɛn duer ɛmɛ yɛ ten ɛ ba mɛ lɛl ba mɛ lɛl yɛn ɛmɛn kɔn ni ti la la̱rkɛ. Ɛ la bɛ thöl buɔ̱k. Mi la la̱rkɛ Makal kɛnɛ jam ɛ Jubɛ kɛ ma banɛ ni ti la lɛl ɛ kam muthabinat ɛ kam. Ɛ kɛn ɛ yuɔ̱ŋ ŋɔaani wulɛ bi naŋ. Cä rɛn jam ɛ Jubɛ ta̱a̱ ɛ ɣɔ̱k Bentiu. Ɛ te diaal ɛ la̱r ɛ Makal ɛ ɣɔ̱k te la naŋ ɛ Bentiu. Ko ba naŋ ɛ ɣɔ̱k wäkɛ ni kam 200 ɛ 300 cow. Ba kɛ naŋ ba cɔn kɛ cumal kɛ lubeth. Ba wä kɔak kɛ cumal bi yio̱o̱kiɛn diaal ba no̱o̱ŋ Lomeri. Ɛ kɛn te la kual wä lɛn ɛ ma ba ni Makal kɛnɛ Jubɛ. Ti kɔn diaal kɔn i̱ kual wee te a ben lier mi mɛ lɛl ja̱a̱n te tɔ lɛlɛ. Thilɛ tɔ la̱rkɛ. A ɣɔ̱k te la naŋ ɛ Bentiu ti kɔn. Kuɛ kɛ ŋa. Cakalin. Yaw a can kidɛ. Ma ji̱n mi ci bi guɔ̱ɔ̱r la̱r in gɔaa. Lɛtni kɛ ɣöö purtha cɛ ben kä ji̱. You are okay. Lɛn yɛl ɛ guic bä ɣöö ɛn purtha mi la riith ɣɔ̱ɔ̱dɛn. Dee lɛ tuɔɔk ɣöö nɛ i̱ tekä South area tɔ. One day dee Kuoth kɛ moc ɛ purtha. Kɛ ɣöö gɔw lo̱ckiɛn. Ci raan dee go̱r ɣöö mi jɛ te purtha. Bä rɛ bɛny wä la̱r kä ram mi jiɛ la̱r duɔ̱ɔ̱r. Ɛnɔ. Mi la̱r ji̱ rɛ bɛny dee lɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p ganuni. Cɛ rɛ duɔ̱ɔ̱p ganuni ɛ in gat rɛ ti cɛ kuɛni. Bia wä kɔɔr jɛn diaal. Min ma pi̱i̱ winter. Bi kän ram i̱ li̱w kä ram i̱ li̱w ba cɔw wär. Bia kɔɔr bia lɛl. Kɛ ɣöö ɛn South cia inɛ nɛy da̱ŋ nɛy te 8000. Kakä mi näk kɛ nɛy tɔ diaal näk kɛ tɔ. Näk kɛ kɛ Bentiu kärɔa. Näk kɛ kɛ lɛr ɛ jɛ lɛr ɛn tɔ diaal kulu. Tɛ ram i̱ ya päl. Te kulu ɛ ji̱n. Ɛ ji̱n ŋuɛn muny tuil. Ciɛ wä Kuoth la moc raan purtha nɛn ji̱n dee i̱ luäŋ. Ram mi nɛy dee ɛn tɔ ram mi teti. Ma ram mi ci lät ɛlɔ̱ŋ ci nɛy dee ŋuan thuk. Kä nɛy dee diaal ni kä South area ruadɛ. Bä go̱o̱r ɣöö bi käthibu lätni ni lät ɛ gɔw. Ɛn jɛ nɔ ɛn bä cuɔ̱ŋ. Ɛn jɛ ruacdä ɛn nɔ tɔrɔ lueek ɛn naath kɛ tɔ̱ yɛr ɛn tɔ. Ɛ jɛn ji̱ lät ɛn walɛ. Tiakɛ mi la cualɛ. Tiakɛ celebration mi bia lät. Bia ilɛl amäth bia min di̱i̱t ɛ wulɛ wä ca lɛni kɛ isbuɔ bi mi. Inɔ. Tiakɛ di̱i̱t ɛ bia ki̱i̱t. Lap di̱i̱t dɔk. Ti la kuɛn ni nyier. Bia kɛ ki̱i̱t ɛn walɛ. Kä dhɔr in cualɛ bialä. Kä Uganda. Ɛnɔ. Bi män kɛ wä ki̱i̱t gua̱th kɛl. Kɛnɛ wuni tɔ kɛl. Ba kɛ ki̱i̱t kä rum. Ba kɛ thɛjilu. Ba kɛ recording. Bikɛ wä kä mi la cual ŋu. Bikɛ wä kä media kä bɛ liw. Ba jɛ media diaal. Ɛnɔ. Ba kɛ naŋ kä YouTube. Bikɛ lät kɛ naath. Nɛy ti nan kɛ nɛy tin thia̱k. Kɔn te in a te rɛk. Ca bi lo̱k go̱o̱r ɣöö ba mi lel, ba mi lel. Di̱t ti kɔn diaal ɛ di̱t kɔn. Kulu thilɛ di̱t ni ba pa̱r wi̱i̱. Di̱t mi ruëë bä. Kɛ thäkän ba wä ba mi la cual i̱ mala ba wä lɛl. Mi la kɛ mɔ mi ji̱ ruëë ba wä nyɔk kɛ lil. Cual i̱ supplementary kɛ thok li̱li̱n. Ɛnɔ ba wä nyɔk no̱o̱ŋ walɛ. Mi cɛ ruëë ba wä nyɔk käm raar. Ba nyɔk kɛ ki̱t. Ba kueŋ kä YouTube. Ba nɛn nɛy rɔ ŋuan. Kɔn te di nɛy diaal i̱ lan thawɛl. Thilɛ ram mi ŋäc di̱i̱t. Inɔ. Kuɛ di̱i̱t puɔr. Mi puɔr kɛ nyal kuendɛ. Ca bi kueŋ. Ilɛ ba kuën i̱ diit Africa. Ba wee Africa music kä kɛ ma ŋui̱n ŋui̱n kɛ ma ŋui̱n ŋui̱n. Ɛnɔ ci thuɔ̱k. Cä rɔ min pay wur in cɔal ɛ Magey Matai kuën di̱n di̱n ɔ. Ɛn di̱t Magey Matai nan bä mi kɛ rɔɔdɛ bɛ nyuuth kɛ diɛɛrɛ thilɛ ram dee ŋa̱c. Ɣöö Magey Matai ɛ panan mi di̱t mi yɛn ɔ. Ɛ ri̱c a Magey nan. Ɛ ri̱c a. Ɛn di̱t ti kɔn ɛ kɛn ti la wiaa nɛy mëëdan. Ɛnɔ. Ɛn jɛ ɛnɔ. Cuɛ nöö mëëdan ɛ gat mi cɔal gat nyɔac liɛ yi wä kar kar ɛn pɛɛ. La wiaa jɛ yun a däk kɛ luɔ̱m nyiet. La la ni ɣöö gat kuɔth gat maar ɛ walɛ bä kuɛn. I̱ yɛ kuën mi gɔaa kuɛn ni cuëër nyal. Ɛ ɣöö jal ɛ ben ɛ bɛ lɛl ɛ ber ber. Cɛ ruac kɛ gɔaa. Ɛnɔ. Kɛnɛ däman ɛ gat kuɔth in dɔ̱ŋ cɛ wee bä kuën mi dɔ̱diɛn nyɔ. Kä kuën ɛ bä la̱t ɛ bä ciɛ kuën mi gɔaa bä kuën ɛ cuëër nyal. Nyam mi te lɔc mi di̱i̱t ɛn cuëër kä kɔn kä Bentiu. Ɛ di̱t lɔc mi la go̱r ɣöö bä mal mi̱th go̱r ɣöö duɔ̱ɔ̱r biɛ mal jiään. Ɛnɔ cualɛ ɛ cuëër. Yaŋ bä mi la mal many tap ni cam mal bɛl in ŋuan cam cualɛ ɛ cuëër yaŋ. Ɛnɔ kä kɔn wä ji̱ käny wän mɛ cuëër ɛ kuël. Ram mi cuëër kä kɛ ɛ kuël. Nɛnɔ ɛn jɛ ɛnɔ tanɛ dääk mi di̱i̱t. Ɛn jɛ ruac ɔ. Ɛn nɔnɔ ɛ kɛn ti kɔn in lät kɛ na jɛn. Bia te di̱i̱t ɛn walɛ. Bia te di̱i̱t ɛn ŋuan kä kiɛɛrɛ kɛ ben nidham. Jɛn a bi te män ti bi ko̱o̱n rɛy diɛɛr kueth in kam inan in wä na kɛ kiɛɛr. No. Bia wä kiɛn ɛ walɛ nɛ i̱ di̱i̱t ku thuɔ̱ɔ̱. A ya̱ kä malu bi ciek in wäth min la ki̱i̱t in gɔaa. Kä ŋäc muay ɛ gɔaa bɛ yuk kiɛr bɛ yuk ko̱. Kä bɛ muay bi wur mi te ŋuɔ̱nɔ bi ko̱. Kä bi muay nɛnɔ. Bi muay bi muay naŋ gɔaa bi muay naŋ di̱i̱t bi tɔ diaal la̱r. Kalath bia bi duɔ̱ɔ̱dun gä. Ɛ lɛ wiaa celebration wun la̱r. Mi rɛw nɛy diaal kä mëëdan. Cäŋ lɛ̈ɛ̈l ɛ wä kööbä kä wä na kɛ kiɛɛr kä te na di. Ci mi ma ëmɛ mi la̱rɛ cɛ wä thun thuɔ̱k. Ɛn jɛ ɛnɔ ɛ ɣän. Bä cuɔ̱ŋ thilɛ mi di̱i̱t ni bä wä thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Bä peen guäth tɔrɔ. Jiɔn ɛ yɛ jɛn ŋuɛn muny tuil mi ca nööŋ tɛ nɛy ti ki̱t ti nhɔaayɛ. Kä nhɔak kɛn lɔr. Ɛnɔ ɛ nɛy ti nhɔaanɛ naar. Nä mac thilɛ mi bɛ bi lät i̱ ma. Bɛ dhɔl kuɛ ɛmɛ bɛ ben kuɔth bɛ jiö yɛ luäk kɛ ɣɔk ciem pilan. Cɛn te bɛ ben tuun ɛn pediɛn bɛ jiö jɛn yɛ luäk kɛ ɣɔk tin te dɔk. Bi na ben ba ɣɔk bɛ naŋ. Bi na ben ba bɛl bɛ naŋ. Bi dan la naŋ kɛ mɛni a thim mɛn tini. Ɛ jɛn ɛ ɣöö bi wec bi te pi̱n ɛ kä ji̱n kuääriɛn kɛn diaal. Te bi ji̱ Ka̱mɛ lätni kua̱r in wal ben bɛ la̱r ji̱n in capä. Min kualɛ la̱t ni mi naan yɛ wul wek garɛ Taban yɛ lät mëëdan. Kä Taban riɛkdɛ tɛɛk kɛ kɛnɛ thiathin. Thilɛ cap ni yɛ gui̱i̱r. Ɛnɔ. Cap tekɛ nɛ ta̱a̱diɛn tekɛ nɛ ɣɔ̱kiɛn tekɛ nɛ ŋu kulu. Thilɛ ram mi lɛl kɛ ɣöö mëëdan ɛ wä cäŋ kɛ 2012. Nɛy diaal tëë ni ciëëni kɛ raan nɛ kä ciëëni mɛ jiäk. Kulu raan tɛɛn ɛ guäthdɛ. Thilɛ mec kälɛ. Mëë ca lɛl ɛ Taban cuɛ la mec kälɛ mɛ yɛ mɛ tëë jɛ mɛ. I̱ ɣöö ca ja̱ŋ guëër ɛ jɛn i̱ yuɔk wä jɛ kä Taban. Duun ja̱a̱n i̱ duun ɛmɛ jɛn i̱ yuɔk wä jɛ. Ɛnɔ cä yuk ben jiɛn täämɛ mɛ i̱ ca lɛl in diaal. Ɛnɔ ci wä jɛ kä Taban yɛ adapted kä jɛ. Ɛ ca ja̱ŋ guëër Taban mëëdan i̱ ci nuɔ̱ɔ̱ri i̱ jiɛn. Alap gari South area kɛnɛ gari Jagɛy ci wä. Ɛn kɛn gari South area diaal. Ci wä pɛy kɛ ɣɔk ja̱a̱n luɔ̱c. Ca wi̱i̱ da̱ŋ mi ŋuan ya pɛy. Ca wä näämäni gua̱n kuɔthdiɛn. Ca ɣɔk nööŋ mi a ɣɔk nööŋ. Cuɛ na ben jiö ba yɛ kum. Cuɛ nɛy dee kɔn diaal dee ci te yi wä. Cuɛ kɛ yian kɛn diaal kulu. Min ma pi̱i̱ gat gua̱l in mi cɔal i̱ Tɛm Dɔɔr. Riɛ ca yian thi̱n. Tɛm Dɔɔr yuɔk wulɛ jiɛn ɛ yuɔk wee a yian ta̱a̱n a run ŋuan. Ɛ jɛn Taban ɛ jɛn duun ja̱a̱n i̱ duun mɛ ya ja̱ŋ guëër. Kulɛ gɔaa ni mi nak kɛn i̱ nuɔ̱ɔ̱ri ja̱ŋ ɛ jɛn in kuɛl ɛ nhɔk. Ca yuk ŋa̱c bä. Ɛn tɔ̱tɔ̱ yan a lɛ ŋɔ̱ŋ. Ɛnɔ ɛn jɛn mëë yuɔk wä jiɛ mäth kä Taban ɛ dui̱r. Ɛ muny munyɔ. Ɛnɔ cu duɔth naath tin te Bentiu thilɛ nɛy ti cäni jäni. Ɛ wiaa naan nɛy ti wiaa nyieny nɛy ti wiaa lɛl ɛmɛ nɛ la. Lɛl ɛ nyin kɛ piny ɛ mäth. Ɛnɔ mi yɛ mi bi jɔɔc bɛ yieny. Riɛkdɛ tɛk kɛ kɛnɛ thiathin. Ɛnɔ kä lakin duundu thilɛ thiath mi gaak i̱ jɛ. Gaak kɛ wec kɛ bä li̱w. Dee wul ŋa̱c rik kɛ kɔr run dee bi ben nɛy tɔ näk itɔ bi teŋ kän. Ɛn buɔ̱m ɛ gum ɛ thia̱k. Ɛn kumɛ ɛ kum. Ɛnɔ. Mi danɛ kɔn tuɔɔk ɛ wur mi cɔal ɛ Thadi Madi kɛnɛ Lemeri. Mi Lemeri lät. Thadi Madi yuɔ̱ɔ̱c juɔc juɔc mi di̱i̱t yuɔ̱ɔ̱c te cɔl i̱ Murtazaka yuɔ̱ɔ̱c ɛ nään näk mi di̱i̱t lɔ̱ŋ. Kä yuɔ̱ɔ̱c ji̱ dhuaar in cɔal i̱ Jizira Abba nɛ wur mi cɔal Thadi yuɔ̱ɔ̱c ɛ nuɔr ɛ nuɔr in di̱i̱t. Ɛnɔ. Cuɛ kɛ nään näk mi thil. Cuɛ guärä däbabä ni. Ɛnɔ. Kä mëë i̱ Thadi ben ben cuɛ kɛ wär mäni cɔwkiɛn nɛy ti kɔn. Ti a nään näk. Umar Tayib ëë kulɛ la raan mali ɛ yuɔ naŋ kɔn. Ci Lemeri nɛ i̱ jiɛn tekɛ Masir. Ɛnɔ. Kuëlɛ ni ɛn tɔ diaal ɣöö wä jɔɔy. Kɛ ɣöö mi jiääm i̱ kɔn lät raan. Lakin Thadi kɛ jiɛn kɛ riath kɛ kɛ naŋ Doŋgol. Kɛ ɣöö kɛn ɛ jalaŋ ni ci pa̱m lɛl kɛ nän duun thiath. Ca mɛ unsuri mɛ ba yu nɛn a jɔɔc ɛnɔ ca lät kɛn. Ɛnɔ kɛn jalaŋ ni diaal. Kä jɛn inan deri naŋ. Ko ji̱n a ji̱n man a ca rɔbi. Ɛ jɛn in kualɛ lar yi deri ŋi̱eeni na kɛ nidham in gɔaa. Ci dee ben lɛl in nidham in thilɛ. In jɛn ɔ. Ɣän bä cuɔ̱ŋ. Lat in ɛn tɔ. Diit la rɔ walɛ ba ki̱i̱r a gɔaa thilɛ diit ɔ bi ruëëc. Jɛn diaal bia duun ɔ jiɛ rɛy ruac. Ɛnɔ. Duun pen in duun ta ker ɛmɔ wi̱i̱ wä kuany. Up to you. Lakin ta ker cɛ bi jäny ɛlɔ̱ŋ lätdä. Bi ɛ nyɔk go̱o̱r la̱t mi dɔ̱diɛn mi nhɔk i̱. Ɛnɔ. Kɛ wee ɛmɔ cɛ dee la wee ɛnyɔ. Ma mumkin. Kɔn täri yia tim ni ɣöö yinɛ i̱ tɔ̱ te di̱t ɛ. Cia ben kɛ ɣöö bia nyin ti ti kɔn ya dol kɛn bia nyɔk naŋ. Ci nyɛt. Kɛ ɣöö thilɛ mäc ɛ dun bɛl ɛ rä. Ci thuɔ̱k. Indɛ kum cun. Yio̱kun in ku lɛl wäkɛ ji̱ jɛn ɛ ja̱a̱ŋku. Cu nɛy tin lap la̱a̱tku thilɛ mi jiäkä. Ɛnɔ nɛn ta̱a̱ ket tɛm mi jiäk ɛn lɛ rä bä. Jiäk ni nɛn tin naŋ ɛ kɛ cap ɣɔk lɛ rä nɛn yio̱w kam percent tɛm mi jiäk thi̱n. Mi tɛm mi jiäk thi̱n nɛ dan dɛ wä wiɛk ɛn wiɛk dan kɛ ɣöö nɛ ro̱l ɛ ro̱l ɛ nä buɔth. Ɛ leŋ wä nɛ ro̱l wur mi duŋdi mi ca nyiek ɛ kuɛn. Ɛnɔ. Nyaadɛ kia kuɛn ɛ nɛ kɔr run da̱r ɛ rek wee ɛ gat Thayip gat luaak. Ŋurɛ dhol mi tɔr ɛn wurɔ ci gatdɛ kuɛɛn. Ŋurɛ wur mi tɔr ɛ wur mi di̱i̱t. Dɛ wä wi̱i̱ ɛ nhiaŋ wur dɔ̱diɛn cuɛ duɔ̱ɔ̱r bi wä lɛl bä bi ta̱a̱ luɔc tɛ cuɛ wä lɛl. Ɛ ci mɛ gɛɛtu. Ɛ nɛ dan dee la̱r ɛ raan. Ciöl rɔɔdɛ riäŋ dɔŋ ciɛ kathar ɛn ina. Ɛn dhɔr riäŋ dɔŋ nan ɛ ŋa̱c kɛ kɔn na. Ɛ jɛ ram dee mɛthɛl ram ina. Riäŋ dɔŋ jɛ ni te dee kɛɛl rɛy dɔk ina. Ɛn tuac dɔk ɛ bä liw tɛth dhɔr riäŋ dɔŋ. Ca ɛ thupi kɔn dɔŋ. Dee wä nyääk kɛ nyaana. Riäŋ dɔŋ wänɛ naakä jɛ ci wänɛ ɛ nath. Cualɛ thäk ɛ tha̱a̱ŋ nyaŋ ɛ riäŋ dɔŋ puɔ̱nydɛ. Tha̱a̱ŋ nyaŋ bä dee. Dee wä lät riäŋ lät riäŋ dan. Ɛn i̱ dan dee lan ɛ kuɛɛr ɛmɛ ben ɛ puɔ̱nydɛ ɛn i̱ dan nä mafi. Ɛ tamthil. Mi lät kɛn ɛ. Ko bi rɔɔd wä cɔal dhɔr mi di̱i̱t mi tekɛ. Ko bi raan wä lɛ jiɛ. Cä nɔ la lɛl ɛn te yuat ɛn ɛ dɔk ëë dɔk ɛn te yak ɛn ɛ tɛm mi cɔal ta̱a̱ ker yɛ. Kä ciöt ba. Nä gat luaam aŋuɛl mëëdan bɛ nä ja̱ŋ mi cam ni na. Cuɛ ben wee ni cɔal ɛ gat luaam aŋuɛl. Cuɛ ben lat kɛ ɣöö la tɛk ɛ lak ɛn gat luaam aŋuɛl mëëdan. Cuɛ ɣän ni cɔal ɛ gat luaak. Kulɛ nɛn kɛ ciöt nuɔ̱ɔ̱rä. Kä ɛn lɛt mi cam ni na cuɛ ɣän ni cɔal ɛ gat luaak mi ya wul ben thiec. Kɛ ɣöö rɔɔdɛ bɛ loc ni raan kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ ti kɔn bi thɔ̱ŋ. Tin bi kɛ rul tin ruac thok nuɔ̱ɔ̱rä. Cuɛ ɣän mëë ya ben thiec ya ben käp yɛ wä wa kar yuɔc lɛl ram mi cam raan i̱ te ŋuɛnɛ. Cɛ pay liŋ te riŋ kɛ rɛy ruɔp. Kä ji̱n mɛy ben a ji̱n ŋa cɛ ɣän cɔal ɛ gat luaak, gat luaak ŋa, gat luaak mɛ ŋuɛn. Cuɛ thuɔ̱k. Te yäŋ i̱ wee go̱o̱ri kar kɛ rɛy laak. Dee jiɔ ma ŋuɛl ma ŋuɛl ŋa. Ca dee ben lär ji̱. Dee ɛn jɛt mɛ yɛrɛ ɛn nɛ ya lär ɛ ta̱a̱ ker. Bɛ rɔɔdɛ ben cɔal thok duëël mi di̱i̱t ɛ ba wee gat dee dhɔaarɔ. Kä ciɛ jɛn no. Thilɛ gat riɛŋ dɔɔk mi dee rɔɔdɛ pa̱r jal wi̱i̱ cäärä yɛ di̱t. Ka̱mɛ ni̱n. Nɛ jal liɛn kä dɔk ŋa̱ckɛ kɛ cakɛ kɛ ni gueny. Mi kuɛɛrɛ riɛŋ dɔɔk nɛn. Kuɛɛn dɔɔk mi yiëë nɛn. Cakɛ ni gueny cualɛ ni gat kuɔy. Thilɛ li̱ŋ. Kɛ Kɛ ɣöö thiɛɛnɛ mun inan in dɔɔnyɛ wä mäni puɔ̱ny nɛn rɛy. Kɛ ɣöö jälɛ ɣɛ tuɛc. Ciɛ kɔn ɛn inan ɛn puɔl puɔl inan. Te ma mi nɛn. Mëë la nɛn yɛ mëëdan ila ta̱n ɛ Mithir cɔl ɛ di̱n cä la ɣömdɛ. Ko thia la dee duɔ̱ɔ̱r bi ben a lap jɛn. Ciɛ ji̱n. Puɔl puɔl inan ciɛ randa. Yua̱a̱dɛ nɛ na lɔr kuɛ kurut ciɛ dɔŋ diaal kuɛ kɛ nyääm män gat ta̱ ka̱n dieth. Ɛn inan. Kun inan kɛ kɔɔr run ni tɔ 50. Ma wa wee cuŋ dɔ kɔɔrdiɛn tɛm mi dee la̱t rɔ. Mi wi̱i̱ kuɛ̈ɛ̈ mɔ wä jiɛɛn wɛr rɔ wä la̱t. Ɣän ɣän gat ma ŋuur yɛ ɣän dɔŋ dɔ̱a̱n ruɛ̈ɛ̈n ni ki̱t ki̱t. Oh. Ba rɔ member lɛl. Ba wen ɛmɛ ɛ jɛn dɔ̱a̱n ruɛ̈ɛ̈dan ɛ. Mëë tëë mëë cɔal ta̱a̱ ker ɛ wa. Kä dɔ̱ go̱o̱n ɛ ran. Ba lo̱. Kä kɛ dɔ̱ŋ ram mi dee wec bɛ la̱t. Kɛ nɛn tädi. Cɛ kurut nɛn tɔ̱ diaal ɛ ŋa̱r ŋa̱r kul. Min dee wul ɛ go̱r kɛ cat dee lɛ bɛl ɛ cieŋ gua̱l ɛn. Kɛ ɣöö ciɛ lɛl ɛ nöŋ kɛn bä ɛ jɛ wä rɛy dɔ̱k. Ɛ jɛn in la ca cieŋ dɔ̱ŋ bɛl ɛ. Kɛ ɣöö duŋ mi la nöŋ ɛ kɛn. Ɛ jɛn in dee kɛ bɛl. Dɔ̱k ɛ wul lat nɛn thok cieŋ. Cieŋ gua̱l ɛn ɣöö cia tuɔɔk nɔ. Kä mi cia serious kɛ ram mɔ. Kɔn nɛɛkun ɣöökiɛn ëë ba nuan kɛ jɛ. Ɛnɔ. Lakin kɛ ɣöö ciɛ nöŋ kɛn. Ram mi ben ɛ bendɛ. Kɛ pi̱i̱th ɛ dɔk, ca ŋäc ɛ dɔk, ca gär ɛ dɔk. Kɛ ɣöö mëëdan ŋa̱cnɔ dan ɛ gär mi pi̱i̱th in cäŋ. Bi in di̱i̱n thɛc nɛ dhɔr ɛnan. Bɛ in di̱i̱n bɛ thɛc kɛn thɔ̱ nyɔɔn. Ba ŋa̱c ɛ dhɔr thɔ̱ nyɔɔn diaal kulu. Ba ŋa̱c ɛ dhɔl dhɔaar in cɔal Panhiam kulu. Ba ŋa̱c ɛ dhɔl Göndi̱i̱r kulu. Ba ŋa̱c ɛ dhɔl Thär Yiëër kɛn diaal. Ba wä ŋa̱c män dhɔl nyal. Kä jɛ ni̱n ba wä ŋa̱c ni kɛn yaŋ. Ɛnɔ ɣöö la thɛy ɛn di̱i̱ŋ ɛ gɔaa cɔal ɛ tak keriä. Jɛn ɛn ba bɛ ŋa̱c ɛn ɛn tin pili ba ŋa̱c ŋuɛɛ. Ɛnɔ bi bä ni dhɔr ja̱a̱ni bi bä män ɛn tin lɛrä. Ba wee thɛy ɛn di̱i̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ba bɛ ŋa̱c män dhɔl in te wulu. Ɛnɔ mi bɛ wä yia̱a̱n ɛ kui̱dɔ nɔm pɛrɛ bi wä nɔm thor. Ca raan kui̱c. Kä nɔnɔ mi wi̱i̱ wi̱i̱ thiet a thiet ri̱c ɛmɛ an diɛ mi thiec ɛ kɛn. Kä ji̱ Panhiam. Kuël ɛ gat ɛ cieŋ ɣɔk ɛ lɛw. Gäri dɛ bä ca gär bä gɛn thɔ̱ nyɔɔth bä. Where is that guy come from? Cɛ tëë ŋuɔ̱nɔ. Kɔn tin diaal kɔn no̱o̱ŋ go̱lä ɛn capä mɔ ya jiɛ ji̱ ma yɛn di̱t kɛnɛ ji̱ diɛɛr. Ji̱ ma yɛn di̱t ciö ma dɔ̱ŋ bä waw inä kɛ näk. Ba raan naŋ ni wɛn ɛmɛ. Mi ca ŋäc kɛn bikɛ wä moc ma cakɛl. Ba raan mi ya lɛl wi̱ni mi kɔk ɛn thɔ̱ŋ yi gua̱a̱ bi ji̱ bi rɔɔd nyɔm mun kui̱. Kɛn tɔ diaal bikɛ di no̱o̱ŋ ɛ jɛn Salva Kiir. Kɛnɛ ji̱n ŋuɛn muny tui̱l kɛ Taban. Ɛnɔ ɛ jɛn ɔ däk ɛn dhɔr. Kɛ duŋä mi la cual kɛ mi la thiec kɛ ji̱ dhɔr cɛ mɛ yac kuany ɛn tädi. Deri wä kä di̱t dhɔr. Ɛ ji̱ ciön ɛ ɣän cä ben. Kä ɣän kuäär ɛnan ya kuany in la wali ben tiɛw. Kä ɣän go̱o̱r ɣöö bä wä piny. Go̱o̱r ɣöö bä ma päthin ba kuany. Commissioner ni. Ɛnɔ jɛn ji̱ lɛrä go̱o̱rä raan. Jɛn ji̱ ma yɛn di̱t go̱o̱rä raan. Jɛn ji̱ ko̱o̱c go̱o̱rä raan. Jɛn ji̱ cuat yiëël gärkɛ go̱o̱rä raan. Jɛn ji̱ ruɔ̱p kuɔni go̱o̱rä raan. Jɛn ji̱ ma yuam go̱o̱rä raan. Jɛn ji̱ pay in jiaar go̱o̱rä raan. Dee yɛ dol kä Jubɛ. Dee kua̱rkun in te Jubɛ dee dol dee kua̱rkun dee wä ruac kɛ local government. Mi ci wä ruac ɔ dee dɔk wä cɔl ɛ dɔk tin te wanɔ. Dee ji̱ ma yɛn di̱t wä cɔl ɛ ji̱ ma yɛn di̱t tin te wanɔ. Dee ji̱ ko̱o̱c wä cɔl ɛ ji̱ ko̱o̱c tin te wanɔ. Dee ji̱ ŋuɛt cɔl ɛ ji̱ ŋuɛt tin te wanɔ. Dee ji̱ ma yuam cɔl ɛ ji̱ ma yuam tin te wanɔ. Kä mäni ji̱ ruɔ̱p kɔn ni min ji̱ pany jiaar. Dee kɛ ruac kɔɔdiɛn kä Jubɛ. Dee gat rin gɔaa bi wä nyuur kɛɛl kɛ cap. Dee go̱o̱rä kɛn dee bi kam ji̱ dee jiök kɔn tin. Cäk la consultation. Dee jiök kɛn tin. Raan amɛn ɣän ji̱ lɛrä, raan amɛn ɣän ji̱ pany jiaar, raan amɛn ɣän ji̱ ko̱o̱c, raan amɛn ɣän ji̱ ma yɛn di̱t, raan amɛn ɣän ji̱ ŋuɛt, raan amɛn ɣän ji̱ ruɔ̱p kɔn, raan amɛn ɣän ji̱ ma yuam. Kɛn da̱a̱m bärɔw. Li̱thni da̱a̱m bärɔw. Dee kɛ receive. Ma wakä no̱o̱ŋɔ dee kɛ ben kueŋ. Dee kɛ wä lät kɛɛl ji̱. Ɛ ruun ma ci ma jiɛ wä ben. Dee kulɛ wä tëë marja. Ci ciöndɛ kä ŋak no̱o̱ŋɔ ni jɛn mëëdan. Ɣän bä mi cä lɛ wä lät ɛnɛ. Ciɛ duerä. Kä ciɛ ni wä raan. Dee duɔ̱ɔ̱r. Dee min wa wä lät ji̱ dee kuɛ̈ɛ̈. Dee na diɛn bä dee na diɛn a thibu. Dee wee a kuanɛ kä na bä naŋ a kɔn. Mi ci lɛ wä ben raar jiäk. Kuɛ̈nɛ jic ran a ɣöö ŋu mi te thi̱n. Ɛnɔ dee na diɛn wä thiec. Kä wä nɔ thi̱n. Kuany kɛ ni ji̱ bi mɛmɛ wä wi̱i̱ nhiamdu bi mɛ wa̱r ku wä coth bi mɛ wa̱r ku coth America. Ci kulɛ yɛrɛ Jesus Christ yɛ bɛɛkɛ. Cu nyam ɛn ler ɛ dan ɛ lo̱k kɛ ji̱ dhɔaar diaal. Cu wä ben. Cu ben wi̱i̱. Cu miɛm kɛ di ti cu wä lɛ wä coth ni cu kua̱r. Ca ku ji̱ wä nyam ɛn ku wä. Ɛŋu mi jiääk i̱ ɣän ca lɛl inɛ cɛ jiök ɣän i̱ di̱t. Cuɛ nɛy dee kɔn jiök jɛn ɛ mɛ cuɔ̱ŋ ɛ kɛ döl ɔ. Ram mi gɔaa mi mɔ kilin a jɛ kuɛn ɛ nyam ɔ. Cu nɛy diaal dual. Cɛ yɛn rɛy nɛy yi la̱r cäŋ i̱. Kä ci mɔ duer. Kɔn ɛ da̱a̱n ɛ ro̱l kɛ ta̱a̱ ker ɛ buɔth. Mi nhɔk yɛn ta̱a̱ ker lɛn ilɛ wi̱c a wazir kä Bentiu. Mi biɛ wi̱c ji̱ gɔaa mi lät ɛmɛ thuɔ̱k. Ɛ wazar mi ŋa̱diɛn bɛ luäŋ lɛn. Ruac ni naakɛ pua̱ny yɛn kɛ ma päth ɛŋu mi bɛ lɛl. Ɛnɔ nɛn cabinet meeting nɛn in kɔn la lät kɛl ji̱ la lät ni naakɛ thuɔ̱k la lat kumɛ kɛ waŋ. Ɛ lat rɛ bä li̱w dee diw ni ɣöö ji̱n ni lät thi̱n kä ruac kɛnɛ 13 ni kutuɔn no̱o̱ŋ i̱ guäth ni mi no̱o̱ŋ kɛ thi̱n. Cuŋ ti kɔn diaal ma päth in kɔn tɛmɛ lat rɛ kɛn. Ma fi. Kɛ ɣöö technical thing tin läti ce̱tkɛ 5 percentage ca gua̱th yɛn ni wä thi̱n ca ŋäc kɛ ɣöö kueckɛ ɣa̱kdiɛn ɛn ɣöö 5 percentage ɛ tɔ̱ luɔt kɛ nɛn wala yɛ kɛ bä li̱w. Kulu ma päthɛ tɛkɛ duɔ̱ɔ̱r thi̱n. Ca bi lɛ la̱t bi raan wula busy kɛ ɣöö yiëë jiök bä gui̱i̱ni wi̱i̱ ɛn mi. Ciɛ jɛ nɔni nhɔk wi̱i̱. Nhɔk wi̱i̱ kɛ kɛ ɣöö na. Mänɛ nɛy ti thuɔɔk yɛn ɛ ta̱a̱ rɛy Mäthir kuany ram mi bi Mäthir. Mi gɔ̱r kɛl ji̱ cɛ ta̱a̱ la te ma nyaŋkuɔni ta̱a̱ te ŋa te ŋa. Biɛ ji̱ ɣöö lät ni ji̱n kɛɛl kɛ nɛy ti ŋa̱c kɛ rɛɛk. Kiri jiɛ tädi. Nɛy kɔn cikɛ la̱t ta̱a̱ keri cikɛ na ŋa̱ni ci na. Kɛ ya luɔl go̱o̱th thilɛ mi dee no̱o̱ŋ cap dee wä lät kɛɛl kɛ ji̱ kɛ ɣöö askeri. Kɛ lua̱c nyaŋ ram mi mat dɛn i̱ dee wä nyuur i̱ thɔ̱ŋ mi nhɔk wi̱i̱ ɛ dee ja̱ wuzir. Ɛnɔ mi bɛ lät. Thalam a luɛt bä dee kɛ nan ɛn i̱ ram mi no̱o̱ŋ ji̱ ɣa̱wä. Ka cap dee woc cɛ dee lät kɛl ji̱ kɛ ɣöö ji̱n kuäär cap. Ɛn wal i̱ leŋ ɛ kuäär cap ɛn guiy nɛ cap. A ji̱ ram mi guiy ɛn ben tiw nan ɛ bä liw min yiër kɛ. Cä ni yiër mi te rɛy ti ŋuan dee ilat bä yiër mɔ jɛn a bial ama yɛ lɔ̱ŋ. A jɛ la tenɛnɛ, a jɛ la tenɛnɛ. Dit te thi̱n. Mi tɛk pi̱t a gɔw dee wä pi̱t a tɔk kɛ tenɛnɛ. A jɛ la du min dee kulɛ lɛl. Kä tɔ diaal yi päl ɛn tɔ diaal kul thilɛ mɛ lɛri ma pi̱. Run mëë a wee ba yiër ba ke yuɔk nyɔn ɛ nyuɔn nɛ cu yio̱w diaal wee naŋ ka yiër kɛ. Pi̱ diaal ɛ nyɔk kɛ naan ɛ näk kɛ ben tiw nɔ. Ben dhi̱n ɛ dan ɛ deri ruacdɛ deri gäräru. Ɛn wä ben dhi̱n ɛmɛ mi yiay bi tɛt ɛ gɔaa ɛn ji̱ ciɛr kä mɛmɛ. Mɛ luɛŋ ɛ naath ɛ lɛl ɛn ɛ nɛy diaal dee ben tiw te juath kɛ diaal. Ɛnɔ ɛŋu. Buathir nan di̱t nan nä na nä na kɛ leŋ na yɛ ruu na diaal ɛ da dä kulu mi ben dhi̱n. Min dee kulɛ la̱t. Dee ji̱ ciɛr kä jiɔ luk ma latdun ma jɛn ɛmɛ kä cia bi lät ɛŋunɛ. Kɛ lat ɛmɛ cia lɛl ɛnɛ mëë dan ɛ la la̱t ɛ cäp rɔn tɛ ram mi la li̱w ɛnɛ dan kä ben tiw. Li̱w raan ɛ lia̱a̱ Kuɔth. Kä tɛ raan ben tiw mi amɛ tɔ̱ mi amɛ nä buathir. Ji̱ ben tiw te li̱w bɛ thaat bɛ raan ba̱n wi̱c ɛ gua̱m tɔt. Mi wi̱i̱ wee yɔt talpon ba thaap ba jiɔ yɛ li̱w. Dee ku lo̱ŋ ɛ ben thi̱n. Ɣɔk diaal i̱ thuɔ̱l ya ley diaal kulu i̱ li̱w. Dee kulu bi ji̱. Dee kulu ɛ kɛn ti kɔn in dee ku la̱t. Kä cikɛ lɛl. Educated in ba kulu wee a no̱o̱ŋ naath ɛ leŋ wun tɛt. Bä ba wä naŋ nä kuakiɛn. Ba wal i̱ kuany wä la̱t ni rɔɔdɛ ŋɔa. Mi da̱a̱n a ta̱ban kuany cu lät runda mi ŋuan cu lut in wei. Cu lät ni rɔɔdɛ ciɛt kat cɔalɛ mɔ kabir bi ta̱ guruc. Dee guruc bi ta̱ nath. Ca carɛ lät, ca ŋu lɛl, ca pi̱ lɛl, ca duɔ lɛl. Kän tɔ diaal ɔ ya advice ɛ Omar Bashir mëë ka̱m wee rɔɔd. Ɣöö jɛn in täri kua wä, kua wee wä lɛl agɔaa. Lɛl pi̱t agɔw, lɛl ŋu mɛ gɔaa, lɛl ŋu. Kɛnɛ ciɛ cɔal in naydä. Hillary Clinton. Ciɛŋ kɛnɛ dee a thuɔ̱k lar rɛy dol cäŋ ëë ŋuɔ̱n kɛnɛ kumɛ. kä Jubɛ. Kä nyinkiɛn diaal wä nɛy kɛ guic ni dan. Ilɛ ri ki liŋ tɔn mëë ɛ lar. Cɛ wee jɛn Junubin ɛ ti ɛ weydun ɔn cɛ ben raar. Ca yɛ luäk kɔn America. Jɛn mi yiaadun bi ti̱i̱t cɔn run da̱r ɛ wiak bi naŋ. Biɛn weydun bɛ yɛn ɛ nɛy dee kia wec jɛ. Ca lar ɛ ilɛ ri ki liŋ tɔn. Kä kitap cäŋ i̱ ruac. Kä ci Omar Bashir bä cɛ lar bä. Ɛ riet nɛn da̱r ɛ cä kɛ ti̱i̱t ni mi ruac kɛ. Kɛn te yiw ben ɛ la thuɔ̱k. Riet ɛ a lar ɛ Turabi lar ɛ ja̱a̱ŋ. Mi kuɛɛl ɛ lar jalabni. Ci jalabni jɔɔc ɛn ɛ ntum a te rät dit. Kɛ ɣöö bi Junub jiɛn Junub ɛ yɛ wä. Ɛ haja bita run da̱r ɛ bäth bɛ bikɛ luny jɔk. Kɔn wec ɛmɛ mɛ ya tuun ɛ ja̱a̱ŋ cɛ bi la wec mɛ gɔaa. Mi yaw Dɛŋka yaw mɛthikɛ loku bikɛ race fi Junub. Dee ma bi kun bɛlɛt sibu kali yamshi. But sɛnɛtɛn bi ji̱nä ca lar ɛnɔ Turabi kä cuɛ ben ala gua̱a̱dɛ ɛn kɛ run kɛ da̱r ɔ ben dhɔk. Kä cuɛ nɛ te ko̱r. Kɔn wec yaynɛ kɛ 2011. Pay mɛ rɔw cäŋ bɛ ŋuan ci jɛn. Cuɛ nɛ wut te 2012 kɛnɛ jɛn 2009, 13. Ɛ dee wut wä run nan diɔk cu ko̱r ben. Ci run Omar Bashir cɛ thuɔ̱k. Gat in cɔalɛ Turabi kä ci ruac Hillary Clinton cɛ gua̱a̱dɛ. Nɛy ti tɔ̱ kɛn nɛy ti a thuɔ̱k lat. Tɔ ŋa̱ckɛ mundhur siasi. Ɛn kɛn talil siasi min thuɔ̱k min la wa̱a̱ ca duɔ̱ɔ̱r a lɛlu. A cɛn gua̱a̱dɛ nɔmɔ. Siasi mi gɔaa mi lat mi bi wä ben raar kɔn run da̱rɛ wä kɛ run da̱ŋ diɔ̱k ɛ jɛn raan nɔmɔ. Ɛ jɛn ram mi thuɔ̱k mi ma läl siasi mi thuɔ̱k ɛ jɛn ram mɔ. Ɣän bä cuɔ̱ŋ. Shukran jazilan. Cɛ jɔ̱ɔ̱ny ruac. Kään kuan na wäru na cap Bentiu. Kɔɔdun mi cä rɛ dɔ̱diɛn. Ɛ ruɔl ëëdan ɛ a ruɔl yɛ riɛw bi mëë la bi ram ɔ biɛt ɛ guäthdɛ. Dee dun moc kɛ lɔcdun. Cia dee waŋ kumɛ Kuoth thi̱n bia wä ji̱ thi̱n. Ɛnɔ dee nyuur ɛ nyuurun mi dee lɛl ɛ kamkun. Cia kamkun bi ja̱a̱ bia däk kɛ nɛy ti tɔ̱ nɛ kɔn nɛy ti ɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ kɛɛn ɛ jɛn ɛ wä ba cɔl ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ ɣöö mi gɔaa kɛn ɛ ja̱a̱ŋ ba yɛ näk ɛn cäŋ. Kä mi jiaak wee wee ɛ naŋ ɛn duundun. Bia mɛ kɔc kɔc. Run nɔ cikɛ nɛ kɔn. Ɛ ja̱a̱ŋ te ca no̱o̱ŋ rɛydan ba kulɛ cɔl ɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Te ri bɛ ben kɛ taksim ɛn puɔ̱nydɛ ŋuɛn. Kɛ ɣöö ba ben jiö te ri ji̱n bi ruk kɔn ni thop bi ŋu bi thop bi ŋu bi thop. Bi tɔ̱ diaal bi wä mi wɛɛk ɔ nhɔk ba lɛl cɛ cäŋ ëëdan ɛ garar ɛ gɔaa lɛl kɛ run te wee. Thilɛ mɛ yɛ thany. Cuɛ lät ɛ la wur. Dee ki̱t ɛ kuäth this time kɛ dɔ̱ŋ ba wä dhäkädu ba jiö bikɛ la̱t. Mi ci bi la̱t i̱ bi wä. Ma desperate kɛ kumɛ bɛ wee okay ɣän bä lät lät ɛ dee kɛ wee. Bɛ lɛ ben ya̱c kɛ nɛy tɔ bi ben kɔɔr. Bɛ kulɛ la how long? Wec mɛ ya naŋ mɛ ya thöp. Bia kulɛ luun ɛ kɛ bia la tɛɛr ni ɛ ko̱r. Kä wɛɛ tɛɛr ɛ ko̱r ba ben jiök kä wec kä mɛ ya thöp ɛ walidun. Biɛ bɛ naan run te jiɛn rɛw run diɔ̱k te jiɛn diɔ̱k. Kɛn jiɛn diɔ̱k kɛ nɛy ti lat ruac rɔ bi ŋut tekä. Cän dhɔl nyin tiɛt ti ti pay wet thilɛ ta̱a̱ riɛk mi ŋa̱c ɛ kɛn. Cikɛ nɛy ti bi duɔth wi̱i̱ te ba duɔth luäk. Ko thilɛ mɛ ɛn ɛ ba̱ny kɛ. Banɛ ba̱ny ni kɛn ko̱r ɛ di̱t ɛ guɛc ɛn ɛ pa̱ny yɛn ɛŋa bi wä lun ni luk muɔ̱ɔ̱n. Thilɛ ta̱a̱ riäk. Cän ta̱a̱ ker ɛmɛ no̱o̱ŋ inaath. Tɛmɛ dee wee ŋäc ɛ dɔk. Ma fi. Ɛn dɔk dee wee ŋäc ɛ jɛ tädi. Ɣän gua̱ndɛ ni ruac. Dee jiö dɔɔc ciënda ŋa̱c jɛ. Ɛn thuk duël kɛ da̱a̱ŋ ŋuan ŋa̱c jɛ kɛ diaal. Ɛŋa kɛn ɛŋa. Mɛni nyiri a adapted kɛn nyiekɛ guiɛkä ti yɛ kuëë rɛy. Ŋa̱c kɛ ŋa̱ni. Dee kɛ la̱r ji̱. Ma bi ji̱ bu. Dee ben a gat riat dɔ̱diɛn. Wur mi rɛ thuan kulɛ jɛn ram mi dee ben nhiam. Dämaar. Wur mi cɔal i̱ Bol kulɛ jɛn ni dee ben. Jɛn ram mi dee la̱r. Wur mi cɔal i̱ Mati Wedi jɛn ram mi dee ruac inɔ. Wur mi cɔal i̱ Mati Ria in wal. Ma yi wul thilɛ. Mi cɔal i̱ Nyal Nyan Nyan. Ɛ jɛn ram mi dee ruac. In ni nan ŋa ciɛ randa. Who is this? Ram mi yi ko̱o̱riä ɛn kɛ naath ɛn cu luɔl. Kä ma kuɛɛrɛ ko̱r bä. Dee wee luɔl. Mafi. Kä nɛy diaal kɔn yuɔ̱ɔ̱c bɛ nyuun kuɛl nɛn ɛn ko̱r yɛ wut ɛ näk nɛy da̱a̱n di̱t. Ɛ cu riɛk yɛ näk nɛy da̱a̱n di̱t, ɛ ŋa̱c yɛ näk nɛy da̱a̱n di̱t. Cieŋ cuɔl guɔ̱ɔ̱r wulɛ cieŋ guɔ̱l in diɛn in kua̱a̱l ɛ thop puɔl ci nɛy da̱a̱n di̱t li̱w because of him. Ko ca ŋäc kuɛn a lɔk bat i̱ wa gɛriɛ. Kä wal ciɛ gɛriɛ. Ɛnɔ ji̱ cieŋ kapɛ nɛn a ma̱a̱ri nɔŋ wän ëë kä ba lɛl i̱di ëë kä gat cieŋ. Kä wal mɛɛdɛ ni kɛ. Ɛ mëë jiɛc ɛmɛ päl ɛ kum mëë wee waw kiɛ räm a yɛl dit. Ɛ cieŋ kui̱ thɔɔc luaar in kulɛ cieŋ gua̱n cieŋ gua̱ni tin thuɔɔk. Kä wen ɛmɛ ba dɔk ben thuk kɛ da̱a̱n. Ɛn nɔ a kuanɛ däbi ji̱ bɛ na ben pual ba. Ɛn nɔ te ri kä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bä li̱w. Ba bɛ lat ɛ dɔa. Ca bi ŋa̱c ɛ nɛy ti ɣɔ̱kiɛn ɣöö ɛ ŋa. Ɛ ɣän bä cuɔ̱ŋ, sorry. Dee wä kä history ni tɔ ŋuan lakin bä wi̱c ɛ ca bi cop ɛlɔ̱ŋ. Bä pek ɣän du tit ɔ bia te mal ɛn ji̱ ciötdä. Bia te mal mi di̱i̱t kä banɛ. Ɛ ci ri̱t nan ɛ wä ni̱n. Gɛrɛ nan dee tuɔr ma gɛy ma tay. Dee wä yɔl kä dee yɛ wä. Cɛ jiɛɛn. Ɛ yɔl. Ɛ bä yɛ päl. Bia te mal, shukran.